over death in the power of His name. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Jesus, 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 the name above all names. Jesus, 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 the name above all names. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Jesus is King, Jesus is Lord, Jesus the Savior, the Master of all. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Victory over Satan, victory over demons, victory over death in the power of His name. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Let's hear it from the bass. Guitar. Play the keyboard. Come on, let's hear the drums. And the singers. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate, everybody celebrate. Celebrate. Mai tātou te pese sau ni sau si mama alanga leo tele. Tātou sula ina lonanga lele sili sili ese. O aina manatu ile sa ono tonga ua tātou sapi ai nei. Le atua whawhetai whamalola upulelea. Alleluia, Osana, tatawidi a pea, luna suafa. O patita o tunei, ale pepo, se wamalie o. Ele mafaye, uona o fama, talalea, lopalea, tua sisa. Na tauti longa, lea, tua faunga, solo lei, o la titoe.
sana toto vigi o te aluna suafa Wa pasita o tunei o le pepo se wamalie o Ele mafaye uona ufama tala lea la fanea uesa La tau tino nga lea tua fauna solo nei o la tutoe
tau mwhainga whaale lawa le nā le nei au whaipesi. A whaiwa iai se whati o sala, o se upu o sasi. Ia vātele i lau tau whinanga. Ai wha moe moe o whaamali e ina lau whaafonga a. O la le mutai, a umo no tau whaia o se mea. No tau whapeani lea. O au auna lea o ngā i mātou. O wā o mea e titau o na mātou whaia. O mea lawa ia o mātou whaia. Ia vi ia le tua, e ala i le nei tau mwhainga. Amen. Fai
Sibong mani ole kane sia PIPC mai tamaki. Me poi mai ngone pia pia le sa I la ua. Tulai mari tanto Davis polo viru te ona tale ole tulai ono. Tale tulai ono ole tato sauninga notu. Pe la mana vea nei ala leo fai mala waa. Peningalo lo tato tua ia mese lava tua sinsina ole mpana lava I malu ta puai. Le lamba le manos ya utalia mai lamba nei pengano tu le tu lai ono tai o sauninga ne fiafi o le sunga pe au ya fa manatu maka pe atale tu lai ono sunga pe au ya fa manatu maka pe atale tu lai ono e tonu lo mrian manu ta so sono o e le vai ngola sa lo su tasi se tema lo o lima moli fa mano fa atale manu le sono fa mano lo siai Tāpua inga le nei aso, tasi ale aso tātou te. Anga ea tui manu, tupa tasi o tō pingana mo tātou loto, tātou awele bi inga le wha manu mo le wha tai. Wōna mea matau na fo I atu o lona bi inga. I mea sili sili nā te sau nia le tō sau fō mo tātou. Ola e maise o la singa I masani ane vai aso. Awari tia mea umo le wha tasi mai o lo tātou. Tua, wha malo, wha tai, wha malo si e tāpua inga. Ia ai mise lava o le aufanga le benga tofi sau nia o launga le upo le ola le sulu I o tātou vai o le mamlama I o tātou wana tātou tupi tau pao ai tau mapa pa le nganga le aso ia maurunga pēle vi inga o le atua ia batu pa maloma pa tau malo le tunu tau tono e malo tunu lo pa pēna po na mai mo mau mai pa fonga mau mai ia pa tau patu le rori o Samoa me so au kirani mo no tu tua oi Tane tu la e ono, tātou se atu tātou tāpo inga, pe a tane tu la e ono. Oh
Baby tu le mai lewa tātou lama le tu lai ono lewa tāpena mai songa pai pe au ia pa manatu maka mo le tātou tāpo inga le ne fia pisa mo le tunu pene usmai ala pa ponga Samoa. O vea ia o le nei awa noa o te whātalo whātu ai i le malu alau whāwhongwhong Samoa i le nei fiafi o le sampati o le alii. E watu ai foi le whamalo le folau, whamalo le langi e mama, e maise o le ngā solonga o le soifua ma lo tātou wola, ua tātou taunu ma le file mu, i le nei foi vaenga o le tausanga o le tātou folaunga. Ai, fio maia ma au maia lo finalo, i o tātou moli i le anganga o le whawhitai ma le viinga i le antua i le nei e fiafi, e ala i le tātou tāpua inga. Tātou te tālo mo le nganga pa ia, tātou i fōma te tālo. Le antua sili e se lo mātou te mā whale langi. O lau o fio o le nei le amutanga e o mai lava i le nei tuaso ma le ie lua e whawawau. O lau o fio le pa ia ma le sili ese. Ua mātou mua i sa ili atu i lau o fio i le amatanga o la mātou tāpua inga nei. Ina ua mātou langona lo mātou whātau waa ma le ngau i au lava luma. Mātou vi ia lau o fio, o mātou whātau anau ina fo i lo wa nganga. Ina ia tauto lua ma i mātou i la mātou tāpua inga nei. Fio mai e te papatiso, e te whapa ia ma mafuta ina i mātou i le mea nei. Ina ia mālia i lau whawhafonga, mea uma mātou te whai mo lo vi inga. Ma ia whapea o na whatele ina i pea le vi inga o lau o fio. O mātou te tālo ma o le atu, e ala i suafo Jesu ke risolo o mātou o lii ma le whaola. Amene. O le atatou pese atu i le atua, o le vi inga ua saunia. Oh
O a fionga pa ia le atua, mo le nei e fiafi, o le a maua mai le whenga inga tuai, na i le tusia whaila unga i lona mata upe tolu. O te whaita wina mai le whaiupu mua mua, se ia whangata mai le whaiupu e valu. Whafonga i a fionga pa ia lo tātou o li. O le mea malona tausanga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo le langi. O ona po e whanau mai ai, ma ona po e oti ai. O ona po e tuto ai, ma ona po e lia i ai le mea ua tuto ina. O ona po e whasioti ai, ma ona po e fofo ai. O ona po e le peti ai, ma ona po e ati ai. O ona po e tangi ai, ma ona po e ata ai. O ona po e tauwhaitangi tui ai, ma ona po e sa ai. O ona po e la fua i ai maa, ma ona po e whapoto ai maa. O ona po e whaasongi ai, ma ona po e le whaasongi ai. O ona po e sa ili ai, ma ona po e tuu ai, ua le iloa. O ona po e tausi ai, ma ona po e la fua i ai. O ona po e sa ai, ma ona po e sui ai. O ona po e whaalolongo ai, ma ona po e tautala ai. O ona po e alofa ai, ma ona po e ino ai. O ona po le taua, ma ona po le nofo le lei. Ia whamanuia mai le antua i lo tātou whaitau, ma whaalongolongo i lana fionga i le nei fiafi. Ma ia tū maupea i ante ia lona lava vi inga. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa o le antua le tamaa, le alo malea nganga pa ia. Amene. Ua filifilia le matua mai le tusi sa whaitawina i le whaiupu mua. O le mea malona tausanga i mea uma, ma ona lava po i mea uma lava i lalo le langi. O le manatu au tū mo le nei asa. E tusa ma le whasinonga le tusi whaita waso o le au kerisiano. E whapea. Ia pāleni mea uma. Ia pāleni mea uma. Everything in balance. O te taofie le tau whaamatala ina le wingo le upu pāleni. Mō lo tātou si le fia masei loa. O wao le upu e masani ai le tōtele o tangata soifua o e mia tupe. Ia po ni whaputu ngā tupe fo. Ia le a whai na foi pe a whai o niau lava whaputunga po nisi fo. A wā le upu e tāla whea ngai ma mea tau tupe. I tupe teu, whapea fo i ma tupe tala. O na ta oto mai ei lea o sao whainga po se tu whatasinga. Pe a mai au na to ese ni tupe ua whao ngā. Pe whao popo i ma foi ni tupe ua maua. E ma whai o na tāla whea ngai iai le upu pāleni. I le whetu na inga o tupe. Mai le tusia whai launga na whai tawina, e atangia mai ai i lau lava ai. O le lalolangi ua utau soi fua ma tātou wolai. Ua vai ina i ni vai tau.
seasons. Po ni vai taimi. Ua uma o na vai ina whaapitoa. Tausanga, masina, vai aso, maso. O i tūlā, minute, sekone. Uoni vaenga e le tū mau e a ngai mai, ai toi mau atu. O na whaanga solo i lava lea whapena, o le soi fuanga atoa, ma leo langa atoa o ia mea. O tutonu o ia vaenga, e whatūlanga ina ai, mea e tupu. A le o le natura o mea, o le suinga o mea. E mafu ai le tau o na fitu nai o le tangata. Ina ia o ngā tusa ma ia suinga po ia vaenga o mea tutupu i le lalolangi. Le tio na whapeane o le apostolo, sa o i titi, ma u whaia mea whaata mai titi. Ua o ina o matua, o na utu la fwa i lea o mea tamaiti, e mawhau whaatangata matua. O suinga ma le fituna inga o le soi fua ma le ola, ina ia pāleni ma le tūlanga ua o iai le soi fua. Seasons approach at certain times of the year. Seasons o le vai tau e a ngai mai ai ni suinga, po ni mea tupu, mo toi mou atu pe a maea lo na lava taimi e tupu ai. E fōlinga o le fōfoina lea e lea tua o mea o le natura. Pe i fōi o na a mata i le sama, ma ia te sema, se ia o ia February, so ai ma le autumn, mati ia me. O le winter fōi ma ia Juni e o ia Augusto, ma le spring o September e o ia November. O vai tau, po vai taimi whapitoa, seasons. O mea ua fōa e le antua, ina ia pāleni ai mea o le fōfuanga, ma le whamoe moe o le tangata soifua i tonu o le nāla lolangi. Ua tātou i loa ai se atua sili ese, ma le poto, ma mao lana tō whālofa. Atoa ma le tō whāpa ia i lana fōi fōfuanga, o wāle soifua whai malanga o le tangata i leo langa, ma le lalolangi ua tātou wolai. E le ngata e te tau o na pāleni mea uma o le fōfuanga, e pei o na iai o vai tau mon swinga, e pei o na tāua. E hao fo i le tangata o lo soifua, ma o lai tonu o ia vaenga ma ia seasons. E te tau ia te ia o na whautauta, lo na soifua, ma lo na ola. Ina ia pāleni, ma le fōfuanga ua whaia mo ia. O lea fo ia whaata oto mai ai ele tusitala o whailaunga ni vaenga ma mea e tutupu i le ngā solonga o le soifuanga o le tangata. I lana malanga i le olanga. I tutonu o le lalolangi. I oe. O lo soifua ma lo uola e fōlinga o lo whaata tau i mea e tutupu o lea vai taimi ma lea vai tau. O ona po e whanau mai ai ma ona po e oti ai. Mana tuafo. E o lava i le tangata ua vaeva ina fo ilo na o langa, ini vaevaenga o lona soifua. E whanau mai, e ta ua o ia o le pepe mea mea. Toi titi ane po ua lima le sifultasi tausanga o na tau lea o le tamai titi. Se fulu lua i le sifulu fitu tausanga pe a, o le tamai titi talavou. Se fulu valu le lua sifultasi tausanga, o a vea matangata talavau matua. Lua sifulu lua i le tolu sifulu lima tausanga ua vea matangata matua. Ia po le tolu sifulu lima a ngai i le wha sifulu ilunga. Ua ta ua o le tamā po le tida. Mum and dad. Lima sifulu wha solo aduai. Ua vea mapapa, manana. Ona wha solo to i lava lea i isi vaenga o i lunga atu. Grandfather, great grandfather. O a ia swinga ma ia vaenga.
Io o le whaangaso longa lea o lo tātou soifua, ma lo tātou ola i tu tonu o le lalolangi. O seasons ia o lo soifuanga whaimalanga. O lo e soifua ai, mo wola ai fo. O vai tau e o mai ai i lo soifua ma lo wola ni suinga, ma ni tātou fo i whainga. O wai te tau o na sui. E sui ai le amio, e sui ai winga, ma sui ai foi ma le ngangana. E le ngatai lea, ua sui ai foi ma falling. These are all seasons of life in the world. We have been set in the different times. Nothing stays the same. We are called to live in a balancing world, good and bad. O le taimi e tuto ai, ma le taimi e lia i ai le mea o toina. O le taimi e fasioti ai, ma le taimi e fofo ai. O ona po e le peti ai, ma ona po e atia e ai. Tātou te lewa ai tua nganu, i le umi o taimi o lo tā ue i nei fai tau. Wai le i titi se taimi e tuto ai. Pea whai o se whātoanga. Pea ama le 5 ono, walu masina, talu ina uma na tuto. Ona whatoa te tau lea, ona liai le mea na tuto ina. Molo na whao ngaina, po le lafo ina fo. E o mai fo i le taimi e tangi ai, o wha fita auli, ma mea e tutupu i le soifuanga. Peitai. E tua o ia, matangi ma mani noa. E sau fo i le tu aso lo fia, ona e ata ai lea. Ona po e la fwa iai maa, ma ona po e wha poto ai maa. Ona po e alofa ai, ma ona po e ino ai. Le au whafo ngai le nei po. E le na o mea tau tupe e whaasino i ai le upu paleni, le ai. E le masino le tele o vaenga o le soifuanga ma le nei lalulangi, o lo ta oto ai ni vaenga ta ua e te tau na paleni. E whapena i lo lava soifua au auna. E ao o na paleni mea uma. Paleni whapewhea. A mawhau ngā luenga, whaise malolonga. Tolu, whaaso e te malolo ai. Po lo ainga, po le malanga ese i seisi no whanga. Po Wellingtone, e tā ua i le ngana whaperitania o le refreshment. Alu le gym. Savali. Moe e whaamano stino. Ia pāleni au fuafuanga uma, ona solo le leifo i lea au ngā luenga malo manos. E o fo i lau tau mafa. Ia tau mafa i mea ai pāleni mo lo soifua malolo ina le lei. Tātou te le wha au tautalo i nei swinga o le soifuanga. Ona tātou wa ia lo lea on te ngata ua le pāleni o lātou tino. Ua la popoa le pito i lunga, a o vai malima ua le tāle whengai, upu whai ngō fie, ua le pāleni le tino. Whapena fo i le whai whātoanga. Na te sila fia le leile o ngā ele e te tau ona whaasao mai le toina. Wa e te tau fo i le ele o na malolo, mo sina vai tau. Se i toi whaafou ele natura wha ele lona lava whaatamau ai ngaina. O le tausanga e lulu ai, ma le tausanga e sele ai le mea na luluina. Sile fo i le fuafuanga le antua i le amatanga. Na ia fuafua mea uma i le tuu whaafea ngai. Malama o le ao e whaafea ngai ma le pōng sao le pō. O le ao e tinga lue ai, ma le pō e te malo lo ai, ma e tō wha ai au tō whanga. O le itu waso o le munga la, ma le vai tau o ti munga malolonga. O taimi a whati ai le fōlaunga, ma itu waso e to ai le au pe au. Ona e fōlau lea i le to malie, ma le file mu.
O Yesu ke riso ilo na tala whaasol pito. A mata lava ile mea mau lalo. Ilo na soi fua mai. So ai malona soi fua whaatama i titi na sa ili atu ai o na mātua ai maua ile malu malu. O lo fi nau mtangata poto ile malu malu. O lo na vala wina mo lana fe au na tofu tofo ina ai lungo o le maunga e satani. O lo na hao o atu. Wha malo lo ma wha ola i tangata ese i o lātou mai. Se ia tō fia ma filifilia e ia ni e lātou te ngā lulue o na so. Ma le taunu unga o lo na wha moe moe. E le ngata i nā fio mai. E wha ai loa le alofa wha maoni o le atua lo na tamai le lalulangi a o ia lava o le atua. Wa fio mai e wha ola ma la vea i le tangata ang sala. Ua taunu. Ma ua ato toa le whātinonga o le whaolatanga ua i le atua o ia. Ua whautua nei mo i tātou. Ioe. Ua pāleni mea uma i te ia. Ma ua soo fo i le lio o lona tala whaasolopito. Ua tu mau i te ia. Lona lava vi inga. Nei e whaavavau. E whaavavau lava. Amene. O le a tātou toe pese i le atua i le vi inga o saunia. Lord.
tātou tālu sanga, tu i nātou le whawhitai, o le whanto e senga, ma moli atu nisi o tātou manao, tātou ifo ma tāno i le antua. Tōlu taspa i ae le antua le tamā, le antua le alo, ma le antua le ngāng sae. Ua whaalia i lo lava suafa mana le ao laupule i tafa ese o le langi, ma le nei lalo langi. O le mefo i lea i le nga whatia ai e so mātou mae, po so mātou losi, o na ausia pe mātou te lata atu foi i lo mamalu sili ese. O ua e wha mau na loane te isi, o no lofina ngalo lofa i le tangata hanga sala ma le whatau waa. Mātou te langona ai le loto ngatete, ma le loto mau lalo, nei o mātou so o na mamoli atu lo vi inga. Ma whaea ea lau o fio i le whawhitai, a o i mātou lava o ni tangata lau ngutu leanga, ma leanga sala i o luma. O le mea lea awa le tamai, mātou te whamanu i lau o lofa ma lau whamaoni. Ina ua savini vini whapunu o manu, le taliuta, ma le sangi o le popo whala na i o mātou tua a, o lo ula le murila. Tāpua ia whaiva ma naiva, lau whanau whātua. Lea foi ua tutai inu le lei, le sao le fo launga lau whanau, i le a mata mai maunga te tele se ia o lava i le lauti na lau le lei. Malo le alofa, whawhitai tautai, whawhitai foi whaola malawe ai. Ua malie pule ua malo foi leanga le lei tama. Mātou whawhitai ua e tali i le tangisanga anai o mātou tangata. Ina atu nui Samoa i New Zealand o Australia ma Amerika, whapea maisi atu nuu e te tele o le lalolangi ua ta ape ma no nofo ai lau whanau. Ina ua e tutofi se malo na te whaalu i luma le ngā solonga si o mātou atu nuu. Se manua mau i le tawhili sao noa ma le whai mea tu la fuai. E maise o anga ma winga o le lalolangi, ua aina ai le soifua whātua o tangata. Ina ua leto e whamua la ua fio, o le whawai mausali. E te whaivavenga le ali ie, o wavenga o lau mana i le whaaonga ina o le soifua ma le ola o tangata. O lo mātou tua vai wha i longa ai, ma le tautua le au i lau o fio. O e whaamanuia mai i so mātou vai ma so mātou whaatangata. O le ngata ina talisapai ai whaamanuianga o le tino, e whapea foi manuia o le whātuatua, ātua ma le nganga. Ia vi ia lau teita inga, ia vi ia lau tamau a inga, ia vi ia foi lau o lofa, Wau noa so i mātou e whano ia mea uma. Whaalinga ia o lau loto lotoi, mā futa i lau whanau ngā lulue. O le vi inga sili o oe ke riso, le ua ofo ina mai le ola, a o le ola e le uma. O le ola e puna pea lava pea, na ia whaitau langa ai se i la veai, le ola ua pa mau lalo i mātou nei. Lona suafa ua mātou whawhitai tu ai. Ma ia tu mau ai a te oele vi inga e whawavau lava. O le aise upu i o mātou ngutu le ali ie, ua loa ona e sila fia. O se mea lava e tātia i malai lau sila whangati, o mātou loto. O le mea lea mātou te le alo ai se paolo, po se hata o se la au. Wa e ati lau sila whanga i mea uma. E mātou te tau tino atu lava, i o lumalo mātou lea o ngā i lau o fio. A whai fo i mātou te sa ili ifo, ia i mātou lava. O na langona lea o lo mātou māsiasi.
Wa ele ai lava se vai panoa o mātou loto. O lo mātou ola. E mawhai o na whaola ina i na ua whaatumulia e le anga sala. O le tō i lalo popo, o le whaamau o lunga ma le fia sili. E maise lo mātou lea lo lofa i o mātou tua oi. E o fo ia mātou a mio e māta ngā. O a mātou ngana ua lea tangi ai ni tangata o a oina ma le whaaloalo. O mātou whao ngā ina le ngana le mawhau. E whasi ai le tangata vai ma le tau aloa. E ui foi na mātou i loa ina le winga o le alofa. O wasili lava i mātou i le mai taitango fie ma le whatupu vevesi. A mātou tau mawhai e whatupu le file mū. Ai la veia i mātou i le fia angelu ma le fia le lei. A mātou tau mawhai e whaila wa mio tonu. Ai la veia i mātou e le whawhia ta mai ma le whawhia mio tonu. Le ai lava se mea mātou te sawai. Ua mātou turi vai i lau a fia o le li ie ma le nganga maulalo. Ie alofa mai i a te i mātou. Ma e whama ngalo mai lo mātou whale tō nunga. E ala i le tōngi ola na whaia e ke wiso. E whama mai nai, ma whama ngalo i nai i mātou e lo nā lofa muti vale. Leli ie, ie whamanuia le whaafonga au tangata whātua i lau upu i le nei e fiafi. Ma ia manuia i mātou uma wā tia e matutupu a e tonu o le nei e tunuu. Ia whapea fōi o na e whamanuia i a Samoa. Ma si ana whai ngā malo ua tau a matalia. Whamanuia le pāle mia malan ka peneta filifilia. Whonga whatalai masui uma o le pāle mene. Ia ta iala loua nganga pa ia i whamoe moenga uma. Ia matuata fia mea leanga ma whainga palpala mai le loto i la tau o e whau leanga. Whamanuia ni usila ua whai mo mātou tofi. Fua i mai i ona tangata lau file mū. Leanga waa a toa ma leanta mai mātou te ngā lue ai foi ma le maele ngā. E tautua ma au auna i lau fe au. Ai mai se foi o mātou a inga. I so se mea o le lalolangi. Manuia o mātou mātua ua fulo lātou soifua. Ue o lo ula le muli la ma popo fala mo lo mātou manuia lau tele. Whapea fo i le manuia o lau tala e le lei. Wha manuia tiu te mawhaiva ua ngā lulu e ai au tangata. Mai se fo i le amatanga o le neiva yaso. Tautai oe i la mātou fo launga o aso uma. Wha manuia ta i whale kale sia. Ta i o nuu a inga ma tangata uma ma whaalapo te putonga. Company ma sosa yete. O lo ngā lulu e whaatasi mo le manuia lau tele o tangata. Ia lofangia fo i le lalolangi me vesi. Ia maua e ona ta i le file mu e sa ili e se tasi mo le lalolangi. A o whianga iai ma ve singa a toa mataua. Wa whai na e le soi fua o tangata. Leli ie. Tele nisi mea mātou te fia o le antuai. Ai le pō mala e i lau si le whanga. O mātou tu i nā tuai a mātou tu tālo uma. Whaatasi ma o mātou loto. Ina ia whaia pēr lau pule. Ai au alava maso mātou whaatau anau. O mātou tu tālo tuai ala ya Yesu ke viso lo mātou walii ma le whaola. O le manuia ma le file mua o lau o fio le atu o le tamā. Le alofa sili ese o Yesu ke viso le alii ma le whaola. O le mawhitanga fo i ma le nganga pa ia. Ia i lunga leo i mātou nei ma lau whanau umai le lalulangi atoa. I le nei tu pōse i o i le whavavau lava. Amene. Oh
se pa mani le kane si pa po tonga ke sona Amerika Samoa ma le pi anga whanga i tua. I Amerika Samoa pa mai atua le tātou sauninga lotu i le ne po ia piapi. O le taitai o le sauninga o le sunga le paipeau ia pa manatu maka i le ne po i bahenga le piapi. Se tasi po i o au ona le tua levan ngānu lue i Samoa, tātou e kālesia, ma le paritua i atu luinga, sa i matangi mai i atu nu e mau, ona o anong pānau po i ia onga ro i lano la, e le, e inga po i le sunga le papengainga ia ata milo, moa ana o lo ngānu lue i nā ma le paritua i atu luinga le e pakasa o tau, stasi po i pai a onga le musika le sunga e pamanatu, i le musika o le ngata o pese bi inga ro tātou tua ia a o lopso soane po i ngata i a wālama bi inga ro tātou tua pata se po i marisunga le pepe ai a Livingstone pia ma ai ia muia po i le sunga ia anta milo o lopa penao na ia ia ana pa ia onga le musika a vele pa tau pa ale o una fai mafonga tau mo le moli o porenga le radio sa mo le ato o tātou tunu o le au penga le venga tuto pia le atua mo mori atu pa malo mo pa tai la songa pa manatu o malo ta pena o malo sa uni longo i longo an pa ponga malo ta to no i ta pa pia o ke lope se mato fa longo lau sa mai pionga pa ia lo ta to tua e la mai la songa le pia pito mata winai lo ta to so i fo mo ta to vola pa le nganga pa malo fa tai po manatu mai ele le po nga luenga le po nga longa topia le to pela mo pe at ele o tongina le radio Samoa to tautinga la le apostolo Paulo le o se mea pa le o ngalo to tautinga ele nga luenga le to pa malo pa tai po ele a o poi ya mo mele no so ani me po ne fiafi wa be lo sunga pe tai o le tātou sauninga notu le ne fiafi pa malo pa tai mata ngo pie le me ngol au ta o po ne po ya mai se ya mo ni nganga mo ya mo malo anga le le ya alo fa tani foi se si pala au le se ka le si o la pa penan pa nga ina le lo soi fo ma le parto ya to inga ya pe le anga le le mo lo lu va au ina ya mai se o ta le ni vanga ba o fo i lo sunga ma parto ya nga le nga tai tu planga o ta to foi we ka le si fia lo pangia mo pe lo so i fo to le tino sili le nganga ya wala mar pa tani tani ai se si bala au le se me fa nga ina lo so i fo au ona ya wala tala le so ke riso po ya tu i lungo ala le po au ne ya pe se tu le ala poi le lo so i fo ma le no fo alo to no i mo tam lawa mo po i mano longa le po mo le so ta ya manu ya po ya tu ten faiva bala au le nga ai leva yaso saunia le ri la le ia la vena po tato to e feilo ia lo mo mai ana faanga le sunga ya kanati mo porto ya rina ia mo la sunga a pa manatu ia lo la mai mo to la faanga ia mo ne la foatu mo nei la faanga ai tau ainga ia me so i lo e ka le sia lo pa mai ia mi fo malo le atu mo nga pa lo fa manatu Aftai taito ua maufuli nei no o tātou whelo i ai pe au le ea, pe ona whianga e lau sunga ma le whafoina o le nei whiau, i ai mo le antu fōi le whaftai, mo whamanuianga i le masau le salo fōi, i tusa ma le au nanga, i ai pe lawan si le fia, ia o le nei whiau ma le nei ngā luenga, ia o a wāla ui nai mātou, ia o le tū lava malu, o mea lava sa wei le wāla au, ia o le nā lava o lo whao ngai na i ai le malosi ma le Fai fo tautua, ia ele nganta foi le kale sia pe ona mātou ngā lue ai. Ia ai whapea foi tono le whau mala ngā lue ngai le loa loa. Ia la whafonga Samoa. Mea lea, ia whawhitai tele mo le ia manoa. Ia awa, mo foi la manoa mo le tuaina ia lo whaangai nai inga o la mātou kale sia le sunga le whawhenga inga ia ata ma moa ana. Ia mo la foi tāpua inga. Ia ai me se foi le lo le ka le sia iona tulanga maulunga tulanga tautupu ke mali i mwhai launga ia se ia o lava ina i whanau e o lato whafonga ina le nei tāpenanga ia ma le nei sauninga whawhitai ia whamanuia le antua e lautu tāpua inga ia ai me se foi na i o mātu a inga o mātu tāpua inga i tinaro ngā luenga sunga ia tuluinga
ia fa pe fo ia Sharon ma mose o lo mātou fa tasia toi nei ia o le au tāpua i lea o mātou nei te au fola e mo le nganga whawhitai ia whamanuia lau whafonga sa mua i le o nanga whataito i le nei po ia me le ngā solonga lumna i le nei vai aso whawhitai tele mo le au no taito ia fo i oi lau whiau me le ngā luenga whawhitai Te le lava ia manuia po nea fiafi manuia rungo ala le anga ia tu whaasoi fo ia. ia so i fo ia me
Tabi tura mai toru minute ona tahana o le tu lai. Fitu le tautua le Radio Samoa so lima e batolu a mo toi pata lofa atu le nganga whaanoano le mamano le tātua tuno tama tina oso matua whapensa lama nei whana weti tā lofa lama mano le soifo manuia mano le folau Samoa tala tono le o tātua i mauta malawa mai e po i tā po inga sa ia le aso wha malo e le pengo fie ia mai se o le lama e manu no tala tono nai tu asina sina o lo o tani mamau pe i mauta malawa mau po e sauninga anotu e peo na winatu ai e bea ile sunga pai pe au ia pa manatu maka mo le fia fi matango fie ia pa pona mano le tātua tono le winatu le tala lei ai e so ke riso wani a nganga mo ia malona malo, pa malo whaftai. Ia, ai tātoru ia tunu a maulang sia pe i tātou, le lofo le lii, whamnianga, sa mai, ia maisel soifua tuloi, soifua lau leu tātou maua,
malosi tātou te au auna mo ia malon pia ngalo pa malor fo lau patalofa ia pa au tana lei sa pi tai tunga fo ia wana bar fo leina i le nei aso ia alu mana le opu maua ni nganga ia ina mo ia malona malo fa tai le opu ngalo venga tuto pia le tua ia patalo patu le nganga pa alo so te mota ngasi mota malona na minute natu tato por klame ia si atual por klame so mota ngasi mota malona pato tu dia mano le tato tuno ngasi o tino a o lo o iai le lofo le ri o lana pa mano longa pa yatu mo le mano se au ona mo ia malon pingalo pa ta lofa tu le ngang pa lo pa ta lo poi ila to tuli fa salanga ele pa ngo fie ta tonu ia la ngona e nai lo potu tuli lo fa salanga o lo tu musu pe le ngang pa io le ri o lo tato so ani sili le na ina ia tātou fo ia i le rii paule o le ala tātou te manu iai o le lalo langi le tātou te au maumana nopo ai e mawai ai sa ili lo ai le malo le ola e wha mau tātou maure nu le wa umuan tā pena i le rii tātou te mapu atu iai le to iai se ti ngā i le to iai se hoi le ai se loi ponga pa u wana le pepese ma le au angelu ia pa malo ia la tō tūli whasalanga Babe mai se lau fie fo i mai langona le salamo. Fa manatu pe le salamo le wi nalu o so o la langi. Fa pe na i o sa o le uma o nalu na abe e lon tama. Uma le la langi fa ma lia ina lona tu ina nau. Ia tu lo le ngana na i ua le papua. O ina na tamai ai le o ia ma to fo i. O le newo o samu le papua atu lo le ngana Samoa a lo tele me ai moto lo tama so tu fo e se le mana ia mer salamo e a lofa le ia ta to ne pa ta lofa to le ngang paralo e o na ya non pa nau e a le o fe ngai mano longa ia pa ria le ri a o no fa mo le no fa ta o tu spa ia na po wa mata na fa ia preparation mo le White Sunday, le wa fai ia tala o le tauloto ia to anga na wa uma o mano loto ia o maule amano le ale taiminta umai le fai au to fai au a pa pea la mo le o le tolu po le pane piafi ia tau po ma beatu se bang nai ia nisi o ala pa na o fengal ben ai ma na ia po ale fa ta o le fa tau nu o le tolu o no fo ia o po le moto o le fai au fai school ki ia o na no le fa sa fai lo le fa mana to lo po la lo to loto a po intana la mo so to finga e mai o la tai tai ina sa uninga i le aso to mai si ana pa na ai to anga na wa mo ar taimi to te babe yo ia babe ta sia pa poi tu la ta si le tu la a me ia po le fa na le po i mano nu ai lo pa te mo to mai ti to la ngana no me ta si le na so i fo ai to ma to mo ai to o ni ngano e ngoto lo loto tama mana teine te fia i lo lumna le ngalo ma lofa na le lin po e a tato te tala noa e tato lavangan ia manuia mano longa tamai ti mola noa pa tau tu spa ia le ia se tusi talatu mtala mai o tusi lina pa tau tu spa ia bambe po longana ia alopa tele manuia mano longa o tou maiti ia ta tonu la tonu le ala pa manato o fa ngai na telefoni pa mole ta wole le mole pa sia moli molo saungale mo le ta ti o telefoni la lo se tali pa tonu lo mo ta malawa o le saungale mo e se mana ia tanga i foi fa i lo lungo le wala le se si lungo tu la fono mau e na tu se la tana ia tu e ka sami o e ma na yo wala e uma le fama singa le uma ko se la unga i le leo la pa ki ai manuia ne pia pi pa songa malo ta to ni so e kalesia pe ngai pontanga pe ngai po i mal fa wino ta po inga ia il file mo mo le nga leo lo ta to tua pa ta lo va tu ya lucia pe sa mino filia ma inga ta no pai sina leo pali sina ma son tu atina ya salia ye mai ma dia ina
ia ma se po i le au pepe pilioane ma fatua ia san masina ma no poano io tara lofa te atu ia tuno mau te lawa po sunga pa pengainga ia John ma fatua Victoria tai to fano ia lo maputa mai manuia lo ta penanga mo la sa ta o to nia po le kalesia e pa ka sai pa ngai lofa te le mo lua manuia le lo ngaluenga mala pero ai ta sang so pa mana malo Yesu ke riso fata lofa tua iso se mautanga sanga se mauta malawa a lofa te le atu mana tua pe o tore tanu e le whaingo fie ti ngam whaingtae o mai e le whaingo fie sila fie ai le li te au ngangi atu e te tangi atu e te bala au atu ta oto ai lungo lo moenga mautinga sila fie le li a lofa tua e te mano loai alofa te le atso se mauta ngasa se mauta malawa au ki laini manu tutu a oyo atu no e mau pe lava o maputa mai le tato proklame o asia singa i mauta ngasa se alofa atu le proklame so we only best senga o vi inga fai ma vai manua o ta oto e o tinga au si la fia le le mato ta taro atu ya alofa lo tato atua o ia lava o le fo ma ia fo ma o lana pa mano longa e pa iatu pa iane pa ifo mo le manosi. Tātou te au ngā mo ia malon pen ngano. Man ria o tōro ta oto ai tono sa se mautanga se ngase mauta malawa.
o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai wawenga e malolo ai e ua mapatia i a wenga e awala au ma le whatuatua i losu a wha o loku atua o le atua whai wawenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I na atu Mea uma te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu mai O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mapatia I a wenga E awela au la le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mapatia I a wenga E awela au ma le whatuatua
Whaawhia mai ali I fō mai E te ae fō I le tinga masani Iesu ua na oe Lo'u nei toe whaamoe moe
le li e tau si mai si whanga manie. Le ang papayaonga mai si o tātou tunu o i Samoa, pa mai atu ai le tātou porklame o asi singa i mautanga sengase. Te tono be ia o pespesenga o bi inga no tātou atua, whai mawai malua i ta oto ai lungo no moenga, Baba ia e mata whare nganga le mata ngō whio le li. O ia lama o le fōmai o lo tātou sōlu wha i atu iai. Malana wha mana o longa ami o tonu e pa i atu, pa i ane, pa ifo. Mau o lo tātou mahanosi e wha o ngā ina no tō soi fōa mo lo tātou wona. Mo ia malon whingalo. Mo le atu o lo whaanga o porklame i ase. So te mauta ngāse mauta malawa i ao te orone o atu no maua lofa tene atu. Au lia le nasa mo moa spa o ponga o le tātou porklame o ase singa i mautanga sengase. A patonu lava le tu lai fitu tala le tātou leino aso i fōna maro le tātou tonu u tolu fitu tasi lima i matoro i numera i meli on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel maua mana au mai o aso i fōna pe apa pe o misi mo mianisi Pamnia to aso i fōle a fiafio la sa ia le nā wā manoa le tātou leina manang ang whanoano. Na manoa tātou leina, manoa le imeli a manoa i a lungo le api o fōlinga ma le YouTube channel. Moa lei whaamnia tō toa soifua. Tāne tūlai malu. Tāne tūlai malu tātou se asu porklame toi whaalola le urua i alofa. Tāne tūlai iwa. Manu mano le upumoni pe apape patonu wina e le po ia fiafi anga etu le se fulu tau longo longo atu tau longo po leos tau tua le au na whātau wā anai amino le tātou leina mana ngang whānoano. Na vino tātou leina se i koe siaki lava tātou i meli api o fōlinga ma le YouTube channel ale ai ia o sauni po se vi inga pamlia so i fōl malo tātou tuno. O mai a bel pata ba ona fai ma fong pa leo porenga de Radio Samoa pamlia so por malo tato no itamatina o suma tu fa pinsa la mana pana witi o to uman pamlia to was so fuele so la solusu tasio se tema o lima yanga lelo tato tua
toi whao popo nisi tau sanga stele soi fo maolai, tātou manatua pea, ia vea pe tātou e whaia lona piningalo. Manuia tele o tau waso i fua, si whong mario le kane sia, o si liana me tisi ma tau, ia tātou sāwa bali, ia oe, ma fia fia i leli. Pamlea soi fo le mano le tātou tono.
Te wang mare ala PIPC mai tamaki na ua tu lai mai le tātou taimi. Pitu biru te ona tāra le tu lai valu tā le valu. Toi whaolola leulua i alofa leua tāpena mai sunga to ina ya to ala manapotu pa ruu. Sunga to ina ya to wha mau pepe pe atane tu la. E manu, a tātono manu ni lau tā po inga sā moa le nawa i maota malawa to mori wha mano ma wha taine a tōr tātou tunu. Tātono lo wha mano se maua lo fia fia he ne fiafi a me lau taulanga pese taulanga o vi inga i le lofa o le ni. Le asa me a tātou tani atua i lea lofa sili ese i asa uma le whatua o ia mo i tātou uma. Tātou o, tātou bibi i whaatasi, fa po yo lona vi inga fa malo sin malo le tunu ita po inga le yaso po el vi inga le tua fa pe po la penga nga stofi mo pena inga launga o po le ola sulu yo tato vai on ma lamba yo tato wala fa malo fa tai mo mano longa pile mo ne po fa talo patu ya pa le sina msiona tio atina ya salia pe po i ya ye mai ma lia ina le ngata lea o Christina Tanvasa mai Melbourne mano foi manuia sa panti per tu ya penise ta bili mano poano pa tene lama ya o yer tanga to manatu mai malo pa tai pe per tu penise ta bili mane no poano tai mo anga pa mano foi ya manuia foi ta po ingo to ne fiafi mori pa mano pa tai ele ma tanga tina le kane sia pa po toa ke Sanamariki sa moa au kinani sa pa tonu ina nei la to lotu a fiafi la lor taita inga ale partua to inga partua ya la ia pa le nga ya mese lau pengalong pa ia le tua pa manol pa manosi le ua mai ua mai al ne fiafi ya amil vi inga i le tua tari tonu lamor pa manosi manu rufoi ni aso pa manol pa aptai lau whionga whanitua, tina ole pulenga la ia maptanga pale o ngā, ia mai se po sunga i whapinga ima whanitua, ia le atoa ole maptanga tina pulenga, whamanor, whamanosi, a lofa tene atu, whamnia le atua, ia ruanu ilumo la ato ngā nuenga, ole tina i tono la ingo le ola, paema le auli so se ana, whamanor, whaptai, e au lava la o to inga i lau o whamanosi ai, so se maptanga o tō lawa le pae wale auli nia le i tofi o tofi ai le i ilo tō soifua au ona so se ka le sia maptai foi sunga i papia ngainga mo la tō whanitua ma se foi le sunga tō ina ya maptanga pale o ngā marpatua la ia o te maan po lenga mtanga venga ia pa malo maptai ia meso e ka le sia u malama le au penga lunga tō tofi le tua so stovine pa malo si tato i te me pa vai ai la ngona po le la va mai ngā venga ai tato manatu le lofa pa maoni le tua on tato tu le lunga o la ngona le manosi la tu musu mai le nganga pa ia o le tua so san sili le o tato fa manosi ma faia lon pilngano ai au ia tato fa malo lo file mule ni fiapi ta pena po lea fo fuanga le vas fo au lia le ngana le tai mise ona yalum pa na le wa mapu ma ne ku ata ma no tamam tene nia le li to mano longa ya so na ta pena po ia hawa onga o tana lo tomati le white sunday lo lumna ia la po isfato nunga o to malama alum pa no e karesia mai matua pa le nganga ya ta wa pa ta nu o to yo wana o mo to onga no mano lo o le pa ta mama tina le la o ya onga me na pa sa ya ka ko ka le ni ya la feel ta maranga venga martina nga venga pa tani ma to a to va le o ngale ku la to fo ya ma mana le o ku solo ka compio ai solo ya ai watu lo pa sa por o ya le na ai manuia ya ta penanga foi pa ya onga sama to pa le nganga me so le venga mo te penina o la sa pa ona te mai ti le lofa malanga le lota to matai pa darbatu ya ti sa ene masion to atina pa tai ya pa tai telava penise ta bili mne foi o ma no fa ne fiafi ya malo long foi
Leo tō tasi minute o na tāna o le tō lai wanu, heo se mai ala wha ponga sa mo le tātou poroklame toi whaolola, leo lua i alofa, leo o tāpena mai, ia sunga to ina ia to ala mana fotu, whao ponuu, ma sunga to ina ia to wha, whao pepe tātou poroklame toi whaolola, leo lua i alofa, se mai ala wha ponga sa mo. Toi whatalo whatu sa moa le atu nupele i le nei a fiafi. Ora vea lo whatau waa e whai maa. Sui foi lau whainga luenga o le nei por kalame i po sata i tasi. E watuai le au whatalo whawhelo e atuai le tātou atu nuu sa moa lo paua mai ia le tātou por kalame i le nei a fiafi. Whia lava se mea olo e maua mai ai ia le tātou por kalame. Ia po tono maota malawa, tono lau sa, tono whainga luenga po so se no fuanga. E whatalo whatu le tātou por kalame ia te oe i le nea fiafi. Whatalo whatu le au whainga luenga ne tue so se whata whaitaulanga sungai. Whawhia ngainga mo lātou whaletua sungai di au hao mo lātou whaletua. Ia e maise o le lasilasi o le au whainga luenga o e o lo puno wai i le tala inga o le whinangano ne tua. E whatalo whatu le tātou por kalame i le nea fiafi. Whatalo whatu fo i nei o tātou tamā matina mātua. Manatu o malulu lava le nia fiafi pe on ta o le sunga le li ha ia e faftai le tua o lo fa pe ona mauhava noa tatu te mafuta i lunga o pe au panganu ngalo le ia wa tatu por kalame fa au i po sata i tasi e fa talo fa tuai ma fa no ia tuai o tatu matua foi o lo singa se mai o tatu tunu i Samoa ia mai se o tatu o lo malanga ta fa mai ia matu te whata lofa ma whawhero i atu i le nea fiafi. Mana tua fo i le whata lofa i o tātou i lātou umalawa i o mautanga ngase. Ia mai se fo i lātou lo i le whare pui pui e whata lofa atu tātou por kalame whawhero i atu i ate o tau i le nea fiafi tau ina ia vea le nei por kalame o se whasiringa manosi i tātou ia o tātou ia ia so whainga tāma pōpua ngā le soifuanga o lo o tātou wola ai nei. E whatalo whatfo i le pūlenga mana u whainga luenga tātou ritio Samoa. Su lima i watolu a mo, ia e maise o le sunga le ri au hao. I le matua taulangi a teito lo mātou ngā luel nei e fiafi. Whatalo whatu i lau sunga, whaftai ne tua, lo mau pēlu so i fua lau lei. Ia wālawa le tautua ina si o tātou atinu i le ngata i aso le vai aso. Ia e whapea fo i a poa sata i tasi tau ni i whamanuia le atua. Sau fu se teimi o la whapea o na tu ole nei no whaanga pe a mānawa. Ia fo i atu fo i whilo e male ainga maulunga le vi inga o le tua. E whatalo whatu fo i paanga masani o le tātou por kalame o le toe whaolaola le ulo e lofo whea lava le mea o lo e whafonga tāpua e mai ai. Ia natu lava o lo o whamuria le tua o tātou mafuta i le nea fiafi. Ia e le whaangaluin fo i da whainga luenga le nei por kalame o lo o whapea o tāpua i mai mo mai i tonu o lawa mamata. Ia whapea fo i le tui saute ia o aukilani nei le sunga i le toi ina ia Francis Haram lau whainga luenga na fo i tu ia e whatalo whatu ia le tātou o whainga luenga le nitu lai fiafi tau nei whamanu ia le tua o tātou mafuta i fo i le nei a fiafi whatalo whatu fo i tātou whailaunga sunga ia man fotu to ala whaafonu ia o ia lava le tātou whailaunga le tātou por kalame po asata i tasi tau nei whamanu ia le tua i lau sunga toi ina so ina lona fina ngalo wat fa fonga tapo mai Samoa ia iai fa mani yanga le tua e lo i tātou ia o le vi inga e fo i lava i le tua fa ngalo tātou vai tātou te bori mau tuai i le tua malona fina ngalo ia Samoa malau fa fonga tapo mai ia tau ni e fa manuia le tua a o tātou mafutai i le nei a fiafi o le au sa ni tātou talo ia o natu atu le tātou whailaunga o le nei a fiafi le atua mamanai, le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Whaftai le atua le nei hawa noa, o mātou mau fo i le nei a fiafi. Ia walawa le whaasoa ina o lau upu le atua,
mātou te talo whaafitai i lau tau singa o lau puipuinga i o mātou ta ma tina mātutua o lo whaapea o nā maua i whaingatā ma puapua ngā o le neiso i fuanga le li e mātou te talo whaamanuia i lātou whaamanuia lau o whainga ruenga o lo whaapea o nā iso se mea le nei lalo langi le tua o lo o tala i nai lo whina ngalo tau lava ina ia whaapea o na manuia lau a fio Rea lava la tau whaiva le tua ma le tu o mātou a inga manu ma e kalesia ona o le tala inga o lofina. Ngalo mātou te talo lau fio le ni afi le tua whamanuia lau fio le whaafonga mai o mātou paanga māsani e le ngata i lea o i lātou o lo o whaapeo na mawhatia i maota ngase le tua. Ia vea lava ia tonga fitinga ma vai la au e whai ma whaasiri ngā mālosi ia ai ala tuai le mana wha malo lo la wa fio lo mātou tamā toi whaafu i sire mālosi fo iai le ainga tu lai ma awe moenga o malo lo mai ate oe lo mātou tamā pa ia mātou te mana tua fo o mātou uso mātou whaafine o tamā o ro i to ese le tua ia tataro ia wha manuia la wa fio ia te ila tau talo fo i lau fio le tua ia o mātou ngā lurue fo i malau auna ia teito le nei a fiafi wha manuia lau fio i lau auna ia whaftai mo le soifua au auna o lau au auna le tua e tautua i nai lo atunu i aso lai aso ia e mese fo i o poa sa wha o mai nai por kalami tauna ia wha manuia lau fio a o mātou ngā lurue ai i le nei a fiafi mātou te talo fo i lau fio le tua lau au auna o le a whapea fo o na fola ina se vaenga mai lau fio ngali nei a fiafi te talo lava i lau fio i whapea o nā alu male mana ia to tele lava i mātou whaalongolongo a mātou siusta i e whaia lou lava whina ngalo whaamriana i o mātou ainga le au whainga luenga le nei por kalame o lo taputapua i mai ma mai mo mai ia iai whaamanuianga lau fio whaamanuia sa moa i so seno fuanga la tau lo maftia mti ngaina la tau fo yo lo fa pe ona mo fa no noanga fa mai se le nganga o lo fio ya te la tau te lia ma tu talo le nia fiaf tu mo mai o fa mlianga ya te ma tu ono Yesu o ma tu de talo to nei amen. tua nei lava se tasi o tātou ta iala wana o le mana lilo wha unga mamalu wha unga mana ia le atua le maba ai i lo tau sei fuama so mātou wola ia evi ia le atua ta tonu foi ua mātango fie le mapu i fufoi
ia i sauninga ma tapuaʻiga i le malama ua mau atu o le asalona tolu foʻi lenei masina e sagavi ia i lava le atua i le mamanuina foi le ʻaufaigaluega tofi i punoga ma ekalesia o le soifua faatuatua ia ua le o toe faigofie nei vaitau tatou vavaai lava ia i le luluti mai ma luluuga le aga satani ua ala ese mai maʻi i faafitauli o le taui masui ia e maise o faiga saua satani ae faafetai e ala i le taʻiala le tusi paia paulava leo le tapasā e lima teʻiteʻina ai le soifua ma le ola ia manatu lenei tulafiafi e talitonu o loo manuia lo tou maimoaga tou silasila mai ia ma matamata atu foʻi mata o le faatuatua ia i le tatou faasoa masani po sa teʻitasi e mauluga lava le viiga i le atua i le teʻiteʻiga mana le agaga paia ia ua tatou femoli mauaʻi ai i le atua faamaoni e le tuʻuna lava i tatou faafiloaʻi i le atua le tamā le alo ma le agagasā faapena ona malia i lau faafoga ma lau maimoaga taputapuaʻi mai tonu maota ma laoa ia e maise foʻi o nofoaga eseese o maua mai le faasoa tainane o tatou matua soifua matua i nofoaga faapitoa o falemaʻi nofoaga o soifua matutua nisi foʻi i nofoaga ua faatalitali usiliga taliseu togafitiga e tatou faatuatua loo soifua lo tatou atua mamana ia o lenei tulafiafi ia e faafetai lava pe ona molimau le usaʻauna nei le soifua auauna foʻi o le suga le aʻoaʻo iā taito ia i le matagofie pea o foliga vaai o le atua ia i taimi foʻi e faapena ona malaga mai maua feiloaʻiga fiafia o se faamanuiaga lava foʻi mo i maua e leu se tala e vane ai ia tauna ia faamanuia le atua sa mo i lau faafoga nisi o tafao le lalolagi o lau ua lata i le ao pe o Amerika ma isi o atunu o nisi foʻi ia ua leva le afiafi o tatou o le fai ai maua le taimi e vaeva ai e masauni foʻi tofaga o loo e se lava asuiga o le tau faapena i foʻi le aosana seʻi mavae atu nei o le matua malosi o le savili ma timu ia faafetai o le malaga mai malosi savili malūlū ia ae fai lava ma toʻa mai ia o le alofa lenā o le atua ia o lenei latu lafiafi o le a magaʻi foʻi manatu aua neʻi faoina le avanoa ma le taimi ona ia foʻi polokalame e mulimuli mai tauna ia faamanuia le atua sa moa i lau faafoga fesoasani ani le agaga paia o le atua e taitoʻoluaina lau faafofoga ia o matou mafai se mafai agata ai e faitauina ana afioga talatalagata ia o le tusi mai le mataupu e fā o le tusi o iosua o lona mataupu e fā ia o lona fai upu e sefulu ma le fā e faagata ma le fai upu e lusu ma le fā ia o le a maua mai foʻi se falaoa vevela a o se inati a noa faaleagaga ia mo lou soifua ma lo tatou ola faatuatua i le atua iosua lona mataupu e fā o le a mafaitauina felafolafoaʻi ma le fai upu e sefulu ma le fā faagata ma le fai upu mulimuli o le mataupu lava lea o le iosua lona mataupu e fā o afioga paia le atua o le aso lea na faatupuina ai e le alii le mamalu o iosua i luma o Isarael uma na latou matatau iā te ia e pei ona latou matatau iā Mose i aso uma o lona ola ua fetalai mai foʻi Ieova iā Iosua ua faapea mai ia e fai atu i le faitaulaga o e ave le atolaau o le tulafunu ia latou o aʻe i Ioritana ona fai atu ai lea o Iosua i faitaulaga ua faapea atu o ai ia outou Ioritana ona o aʻe ai lea o faitaulaga o e na ave le atolaau o le feagaiga a le alii nai totonu o Ioritana ma ua tutū wa e alofi vae o faitaulaga i le lau eleele matutū ona toe tafe mai ai lea o le vai o Ioritana i lona la vai ua lo fia foʻi ona au vai uma lava e pei o ana mua na o hae le nuu na Ioritana i le aso e se fulu o le masina muamua ma latou tō lau api i kirikala i le tua o i sasae o Yeriko ona faatuina lea e Iosua i kirikala o nā maa e se fulu ma le lua na latou avae i Ioritana ua fai atu foʻi i le whanaunga Israelu ua whaapea atu a fesili mai i se aso a outou whanau i o latou tamā e whaapea mai pe se a le winga o nā maa ona outou faailoa atu ai lea ia outou whanau ia whaapea atu na sopo ia mai Ioritana nei o Israelu i le liti vai matutū a wana whaamateina i ovalo outou atua le vai o Ioritana i outou luma
ina se ia tau sopo ai atu. E pei ona whaia e Iova lo tau atua i le sami ula ula, na ia whaamate ina i o tātou luma, ina se ia o tātou sopo i atu. Ina ia i loa e nu uma o le lalo langi e maa losi le a ao o Iova. Ina ia o tau mata tau i le ali i lo o tau atua i aso uma lava. Amen. Whaamanuia tele mai le atua e ala i le whaitawina e me solo tau whaafonga fonga foi pa anga foi ia ale toi whaola le lua i alofa. E ile nei foi po matango fie ma le lao le maua le au maua ia ua au maia e le atua tātou te mafuta i fo i luma o na fonga le mawa aia. Taro sanga ina si usa una nei whamor se sile i fo lava i le te utonome nai le mamau atu te utonome mulmuri nai tosu ma le wha e so atua male mta upu mo le Yosua e nei vaenga ma nei ai pe fo tātou baba ai ai o le tūlau muri lava lea o lo o whaama natu mai ai le au nanga wha ai ua le tangata longo hao mose tangata e fia i ai le atua i le mata upula te utonome na e tolusu ma le wha mo se fai tauina ma le whai upo e lima ma le whai upo e ono le te utonome na e tolusu ma le wha ua le mata upu muri na alona whai upo e lima ma le whai upo e ono wha mole la Woti fo i mose le au na Iova i lea mea i le nuu mo api, e pei ona fetalai mai ai Iova, whai upo e ono. Wa ia tanu fo i a te ia i le vanu le nuu o mo api, e whaafea ngai ma pete pe ora, ai lei loa e se tangata i lona tuunga mau, wo o mai lava i le aso nei. ma le whai upu la e fitu wha mo Woti fo i mose ina ua se lau ma le lua se furu ona tausanga, e le i pua oa o na mata, e le i mawai fo i lona malosi. Amen. Ia le atua. E ala na o mai e tau so o mai ai le matango fie ina ia a veo se whamanuianga le neia fiafi. O le atua. E ese lava polo kalame le atua e ui lava e pe fōringa mai o Yosua maka le polea na tele ina lata ia Mose. Ia e pe fōringa mai o Yosua le fōina homa Mose mua e mai papa ma al tu la fono le na fo i mai wa si vatu le nu i le tamai povi fo i le whaamuli le uso leo o Mose o Arona le uso lona lua lea po le tama lea wai le titi a Arona e matua Mose o le la te no famo ma fau o le atua na te tapena ina le isi tangata mo le luma nai pe a mapu mamalo le isi tangata o le atalata tu te moli mawina le fai upu e lima ma le fai upu e ono leo le te utonome to suma le fa matua fa a lilo la vai le atua le tunga mau Mose ma ele itanu ina e ni tangata o le nuo Israel Mose pe a Mose o vanoi e matua fai tau au ili le mata upu le to suma le fa le na batu na nai leina fa mai na tanu ele atua na au na o le taimi nei a fai wale ma ua pe iai se wha ilo le vaenga na tanu ina e Yehova Mose i le vanu. A o Mose ma le mautinoanga wa iai Mose i le atua i le langi. Le la o mai whai upule e fitu o le mata upulava le tuto nome muli le torsu ma le wha. Fa mai na oti Mose la le leila na sila no inga ele i va aiam. Le i whangai na Mose se va inga. A fika i le ngangana tuspa ia. Fa mai o la whai atu maulo na malosi. Ele o la iso tātou so uloa ma se sila fia sa moa i ese a por kalame le atua e malo lola Mose a o leo sa uni le atua e ta pena foi e Mose le au ona lea o Yosua e mo moli atu i le fu a fa le nganga e toi fa a wow le taita inga lana au ona Mose e fa ma oni le Yosua lon mata u mo le o fa tawina al fa upu e lua ma le fai upo se furu. Ona fai tawina le uso nei, le fai upo se furu, ma le suma tasi o le Yosua, la vale mua. Fa fonga ye sa mua tau fa matala le maanaia. O le so otanga le atua ya Mose ma le atua e pasi atu ia le malama po le fu o le tala le lei. Ia ilana au ona Yosua. Yosua lona mata upu mua. Au lona fai upu mua, ia ma le fai upo e lua. Ua mawaile o te o Mose le au ona a Yehova ona fetalai mai ai lea o le ali ia Yosua le atali o nuno o le na au ia Mose o lo fa pe mai ua oti Mose la au auna o le nei foi ina e tu lai atu ia ina sopo ia atu yo itana le na o oe a toa ma le nei nu uma e o ile nu ua o fo ina atu ai ia te ila to o le whanaunga
Israel lava o mai tau mai Samoa ua maliu Mose i le mata upu le tolu suma le fa e le i tai lava o na whaina o na fonga le lei le sila lo ninga la tu mau le malosi a porka lame le tua e wha moe wha malolo ai pasi le fe au o le wha moe i le hisi foi tangata le tangata o lo o iai le tō wha ma le tangata e matau o le tangata fo i e wha lango ma wha tua i le tua ua mapu ma malolo ia le au na le tua Mose a o le to e wha matala pe le tua ia Yosua ia pei lau taita inga ma lau savalinga ma le fesota inga po le fellowship po le communication a o Yosua ma lau au na Mose tangata e sao mai e leo se tangata e fe momo wa ima wha fōlinga i lumo le tua o le la tatu te waba ai e le i toi alu ese Yehova malana saunoanga ia Mose no na e wha alongoa i le nu e tafele sua susu ma le meli e te le tu a au iai na se ele tau nu iai le ala o pasi le fua ia Yosua e momoli le nu i le nu la le na folo ina le na haru iai le se singa te mau le numero lon mata au pe fuma to pe a mo so wa no le na to tofi iai lo e Mose ma Arona tu a inga po tribes e suma le lua ai tai malanga ai ka le po ma Yosua fa fonga la ile fai upu le e se fulu ma le fai suma le tasi o le Yosua lava le lo mata upu mo po le hase va inga le ua fa ma losi e tua Yosua ile taimi mo a o sa une tu ua ia le no foanga le ai se tima o la to iai se ia malanga ma fola watu ile nuu na tautoa ile tua e fai mo Israel ona fai atu ai lea o Yosua ile au fai pule o le nuu o lo fa pe atu ia o tou feo ai ile tungara wapi ma fai atu ile nuu ia fa pe atu ina sa unia a o tou oso a wae to ya so tolu ona o tou sopo ia atu lea o yoritana nei ma o atu e fai mo o tou le nuu wa fo ina mai e Yehova lo o tou atua i ate o tou e fai mo o tou amen vi ia le tua so ta inga le tua ya Yosua pe foi olana fe so ta inga e le motu ilana au no Mose fa mai Israelu ta pena toe tolu aso ye to toe ona tatou sa uni lo lea ai mana tua e le sa ele le malanga tu lo se fa fonga sa mo ta pena tatou woso ta pena ne te wa mate la ina mafa ina masa tia le folonga i le ala o nisi foi taimi tatou te falango lango i le tua ai au mai le tua le fa tua tatou te folau atu ai fa tasi mai e tini matau ai lau o le fa moe ma le malanga le ala e fai folanga ia ma le fa malose Yosua i lona taimi mua a o le ai i le nofoanga le ta o se tima se ia sa uni e o atu i Yoritana le e sopo i atu Yoritana i le mata upula e lua o le tusi leo Yosua na ma nei ai o le fiso o ta inga le nganga o le tua i lana au ona Yosua ma tuli lo Yosua tangata e to o lua o lona a inga po Israelu e o se yasi le nu pe fa pe fe mai e riko le lana o tangata e to o lua fa fonga la se o feita wina ia le Yosua le lua lona fai upu mua na awina atu e Yosua le atali o nuno ai se tima o tangata e to o lua e asi fa lilo i le nu ua fa pe atu ina o ia o lua ina mata i le nu o Yeriko lava ona la o ai lea maunu fale atu i le fale o le fafine taritane e ingoa i ara ava wano nofo ai i la ua amen ese apolo kalame le atua la le me wale tau nu o i se tangata tau aloa le tau nu o i se tangata tamao a inga ai tau nu le se singa tangata o le ai tangata pa ia e tau nu i le fafine taritane tu so le ngana le tu spa ia tota sila fie sa mo o le vaenga e tu o le fale ra ava e tu i lunga pui o pao Yeriko o le vaenga la na fa ia ra ava na fa au ufi ma fa alafi ia ra ava le se singa ia tangata na taita ina atu ele nganga o le tua ai le ai se melilo se moni lava e faita tala fo ile matangi o le wingo se fa matalanga o le fai upula e lua le ola auto e faita wina o le Yosua le lua o ilo le nu ma o ilo le nu tangata ia to lua fa fonga le fai upu lua ona ta watu le ile tupo Yeriko o fa pe atu fa uta
Ua o mai i nei le pō nei ni tangata mai le whanaunga Israelu. E ava ai i le nu. O te nofa mo mawhau. Ai o le mele sa mo e tau o le pepelo mana ia. Po le pepelo e whaatanga e le atua. Wa le wa la tu fe au i ara ava. Ai matua whai are sisio. Matua pepelo ara ava na te le iloni tangata. A o lewa avera ava ilunga o lona feafe po lona fale. Ona aifo leo la au tui ia. Ta wori moni ma ufi matano i tangata ia. Ai watu tangata e asi atu a maira ava o atu a tonu tau te mau atu le whaito toa o le ai ese apor kalame ma le lave inga le atua whamai o na ole o tangata lea ai whamaira ava o atu to e mai tangata ia na ia na nai lunga i la au tala i lona maot whamai va ai e po tolu loa whato a fo i male malanga o na lua o loa le ne te ua tau fitau i matangata ia sa ili atu o lua ia ai ese apor kalame fa atonu ele nganga o le atua le nei fine e mafai ona tatou fa pe fo tu lo sa mo la fa fonga ese le tawa lo ile va ingor so sa yete o le nganu le tatou te yai a mai lo tatou nganu o se fa fine fa luma se a fi se tanga ta lotu e fi yai e tu si lima ma inosia tu te sila fieta pena ele atua le sitanga ta la ile ngona le fa o le tanga e la vea ile si fo tanga ta o le atua la yaila na upu moni. Ona whamai leo le whamtalanga pe a mauso wa vano te whita wina ele mata upu le lua o le tusi lea Yosua. Na ta talo leo ra awa i tangata nei. Nei te ua whaa umatia ia lo lato ainga o ia mau na uso mana tua ngane ma lo lato tama. Ia pe a saulo so wha inga lea i taimi fo i leo le pass over i taimi o angelo le wha umatianga o lua i uru matua. Ia lena whamai roa lea, o le maa noa lava lea i le whaito toa, o le maia lava lea na tutu ifo i ra, awatangata ia mai le whaamalama lona whale. O le vaenga fo i leo le whaamalama lona whale, na tau ai ma whaatonu wina e tangata Isara, e rui na seset, tau o se maa noa mumu, a sau loa le whaumatianga Israel, ona passed over, sopo loa leo le whaumatianga ale au angel, ai whaasau ina. Whaamata o mumu le whaito to o lo loto le to le wha o le tau. Nei se isi mea e sopo loa i le whiri maana au. Whaatanga i Yesu e vali ina whaito to o lo loto. E longo fia tātou e le lalolangi i le ngangana ma mea tātou te iai. Tātou te le te ino fie, tātou te le ita ngō fie. Tātou te le tau i masui fo. A le hatale au mai e tau wha matala ina iso a whaitau ia na ma whaitau ina. E matua mata utia le anga le leima le alofa o le atua. Tari maa lo le fafine tari tane i tangata pa ia o le atua na asiasi atu. Tua e fo ile o tangata ia pe a whaapupu le tala ile. Mata upu le dua le Yosua pe a mauso wanoa. O atu le fa mai tala ata mai ia Yosua saonga le mu le nu. Matua saonga le mu fo i le malanga. Ta pena lo le o le malanga. Ila mata upu la e tolu. Leo la afaita wina la alfa upu e fa. Leo sa ona ne ya to fa le Yosua na tolo no fa upu e fa. Ile taimi o le a halu le malanga le mata upu e tolo. E o atu la le ina sa faita wina ma faita wina. O matua te le ale malama o lo fina ngalo. Ile taita inga le nganga o le tua ya Yosua. Male nu ule na fa pupula ya Mose na ona la ngona ale o ya. A le ua pasi le tua le fua. E fa atini e Yosua le fea ngainga ile nu una folo ina Yosua na tolu fa upe fa. A ie fai se va ai o tō ma le atola au. Pe lua ni afe o kūpita pe a fuatia. Au atu te whaalata atu iai. Ina ia o tō i loa le ala tau te ui iai. A waere uia e o tō le ne yala na mua. Amen. Tō mai tau mai sa mua. Tū la fono ai le tu lunga mau ese mai se tima. Fa mai le atua. E pe a male afe kūpita le mamao e amo ai e le au whitaulanga po le au osi taulanga le atola au o le whenga inga e vai mare nu ai tō te sila fia o le taimi le ua maliu Mose ua lata le a inga o le atua i le 3 miliona mai le ono se lau afe o ta mai le mata upo e valu ma le mata upo e ivo le tusio e soto na ave ese mai e Mose le taita inga i lalo le ana fa tupu ai mala ai fa fefete lava pe fa ma ale loto o farao
o le taimina ave ese mai e mo se lau fa ingo le nu fa mai e tu sale ma le ono se lau mono tupu wa feta ngata e na o le tu pau tama ai le feita wina iti na mata miti le la wo ti mo se a o le au fa ile na o le nu le wo yai ua lata ile 3 miliona le nu no fo la ma fika fa ma fo le nei afi le fa to nunga na mo moli mai ele au na Yosua Israelu ia awane se fa la talata ile atola au no wingo atola au o le mala malama ma le sulu lea o le fo longa le atu ua ai se tima e fo lau atu Yoritana fa fonga la le fai upo e lima o le mata upu lava le tolu se to fa fonga la iai i se isi va ainga le ua to e fa ai loa atu Yosua ile mata upu lava le tolu lo fai upo e lima ua fai atu fo Yosua ile no ina fa pa ia ina i o to e o to awaya tae au e fai i o le va venga i o to luma to fa fonga ye samo ele mana o mia le alu fa tala noa ele mana o mia le alu e pe ye ula i le malanga fa mai Mose Israelu ia ta itasi le tangata ma fa pa ia ina o ia e ia ele pa ia o pe ai fa pa ia ina oi a le o lenga ma le unangina ta talo i le tua i lana fa pa ia ngai fa mamalu le savalinga le anga yai au o le fili e ia tua o le ala e ono fa vai ia le fo launga le ala o tau nu i le mata upo e fa manino ala malama le tatou so faitau i le tatou porkalame i po so sa te tasi toe fa ola le urua ia lofa fa mai le fai upulena amata le ma faitauina o le aso lea na fa atupuina ai e Jehova le mamalu o Yosua i luma o Israelu uma na la tou mata tau ya te ia e pe ona la tou mata tau ya Mose ya so uma o lona ola ua feta lai mai foi le atua ya Yosua ua fa pe mai ya e fai atu i fai taulanga o e avele atola au le tula fono ia la tou o e Yoritana tou te mai tau mai o lea lava e tutu ia fai taulanga ma le atola au lea e amo yo la tou vai i fea lea i o lewa tau nu le isi tu vai o Yoritana o lea se i mahe au ma mai le nu o le va ainga lea sa moa awane i ata mama ina i sau mai tau iai a fai o le ua lata i le tolu pa ua ova le tolu miliona le fa inga o le nuu le taimi lea e fa fe ona vave ona sava vali le nuu se lau tele pe o le lau tele ia o rem fo i o va aie o sa la faima e alu la le aso au wa mi se malanga i stoa lono winga o le vai lua hina ia na tutu ai a au o si taulanga po le au fai taulanga i le atola au le awa fa pena ona po lokai ia le tafe te tele mai o Yoritana e matu ale fatu saina po le ale lau tele le na sopo ile nu e pei foi ona faia ile taimi o Mose ile sami ula o le ofo nia na u lava o tala masani ona tatou fa longoina ai atu mai e tau fatu sa tusa lona tumu wa ile taimi a mata o le savalinga ma le tau tua Mose na o ese mai loa mai e kupito mua lava le vai venga mua lea mai le tua le ale mena ile ulima to fa loa o le vai lua ina o le sami ula a o le fo pasi atu ia le moringa fu ale atu ia Yosua o le ale vai ngalu fa sanga mua foi fa sanga i male vai lua ina o Yoritana le ala fa mali fa mtalanga le fa upes furma le onu ia e fa yatu fo i fa taulanga o e abe atola a le tula frono ia la to o e Yoritana lo no winga o le tu lava se i longa o le fa tonunga mai le ta i malanga a o le wai lunga uma le to tele o le nu a o la lava tu ia fa taulanga male atola au ele to etafe mai le vai o le lava e va o le lava e peoni au pa pe fo na tupu ya Mose ile sami ula ona fa mai lo fa yupo suma le fitu ona fa yatu le o Yosua i fa taulanga o fa pe atu o a ia o to Yoritana ona o a ia lea o fa taulanga o ena avele atola au le fea ngainga a Jehova na to tonu o Yoritana ma ua tutu wa e lo fi vai o fa taulanga ile lau ele matutu ona to etafe mai ai le o le vai o Yoritana ilona ala vai ua lo fia fo iona au vai umalava e pei o ana mua samo ai ele se tala e o ai ata itai fainga taona fa matala ile ngana o aso faiso a le fa matala ina ile ngana o amare ngana mamana wa fiongo pa ia le tua o le ana tutu wa uma mai le nu
ai le o ko meti ona o mai lunga fai taulanga e whaatali tali le whaatananga mai lo lātou te tai. Ina ngaruenga mana le anganga pa ia. No ona fai atu ai o sua ia anga i mai lo i lunga. O le taimi ana tutu ai o lātou vai ua tau nuu le malanga i le nuu na folofola ina e tafe ile sua susu ma le meli. Ona fato atoi tafe mai leo le vai o yoritana i lona tafenga masani fa mai ua o i au ngutu o le vai. E mata utia Yehova le atua tai malanga mo o e moa. Fa fonga la le fai upa sumale iwa o parkala fa fai leo le atatai se isi mai moanga le ua fa atonu e le atua Yosua i se fa ai longa e tau ia latou whanau o e tutupu ifo i ma venga ma mea te tele na whaia e le atua na ala ai o na latou sopo ia matau nuu mai i le nuu o le folofolanga o le nuu e tawhere so asusu ma le meli na polo misi ai le atua i lana whenga ingo Israelu usi la whaafonga le whaipesu mane iwa na o hae le nuu na yoritana i le aso e se fulu o le masina muamua ma latou tō lau api i kirikala i le tua o i sa sae o Yeriko. Ma le lusfuru. Ona whaatu ina lea e Yosua e kirikala o maa e se fulu ma le lua na lātou a vae i oritana. O leo tau mai tau mai, leo tau nuu i le vaenga lea i le asofia. Fa mai o le masina mua no winga au mai le whaitaunga se tala tau whaata itai, no winga o yang wadi a tātou. Ya o le fai mai, na o aere nuu na i oritana i le aso e se fulu o le masina mua, ma lātou tōla wapi i kirikala. No winga o i le vaenga mua na tau nuu iai i oritana i le nuu lea e tā ua o kirikala. I le tua oi sa sa o Yeriko, e tua oi pe whelata i ma Yeriko. O na whaatu wina lea e Yosua i kirikala, o na maa se fulu ma le lua na lātou a vae i oritana. O maa ia na tofi fo i le tua Yosua e wha lupe ma wha leo i le vaenga fo i leo i tu a inga i se fulu ma le lua na vai ina i ele whanau o Israelu po Iakopo. E tofu male tangata male maa i to tonu o le alia le na lato sopo ia. E fai ma faa pinenga. E fai ma faa ilonga. E fai ma faa manatu ia lato whanau. Pe aso i fua matu tupu ifo. Le alafa male fai upu le lusu male tasi. Wa ia fai atu fo i le whanau ngā Israelu o faa pe atu. A fe sili mai i se aso. A o tau whanau i o lato tama. E faa pe mai. Pe se ale winga o nā maa. Ona o taufa ai loa atu lea, ia o taufa na ui whape atu, na sopo ia mai oritana nei, e Israelu i le liti vai matutu. Samoa, te le iloa po, o le ase whaatu sanga o le maa le ema na o le atua ia Yosua, e whaima pine ma whailonga, sai le laitu o le vai, a o le ua tau nuu mai, e tūla lata i le nuu o le folfolanga. Pe o le whamatalanga, ale mua pe te runae, e lualo na whai upo iwa, ma le whai upo se furu. A o tau o le tupu langa ua filifilia o tau. O tupu mausi tau langa o le nuu pa ia, ma le nuu na whaatau wina mai, ina i o tau tau atu o na lelei. Fa mai na ia wala au ia te o tau na i le pouli uli o na lava ma lava e matua ofo ai. O e na whaiman, o e na le whaiman ua na mua, o na ponei. Ua fai ai manuu o le atua. E se le tā ua upu na fe tau lei. Le mai moanga ia le apostolo o Peteru. Mo Peteru o lualo na fai upu. E iwa. We are a chosen people. A people belonging to God. E leo tātou ni tangata mo Satani mana au tau o le fai ina. Le ala o tātou vava iai. Whaatu tū maa na au mai e tu ainga e sfuru male lua. E whaima whaapi nenga o le taita inga mana le atua. Ai atu mai lai le tu fa le nganga sa mo te tono lo si so manga i lo a inga. I le au hina o tātou whana. O le ale ata o le maale. A le na whamai le poto Solomona. A o le tamae tusa maona ala. Wa o ina matua whamai Solomona e le to e tea e se ai. O fele i lo ai lo watali. O fe ta se ai lo wafafine. O fe i ai i fifianga i uvale wo ese mo lua au matua whana upele, e le tō singa no fi aisa, le maa o le whailonga o le taita inga mātua, ia ava ma mata tau i le tua e manu iai. Tā ua ia, tā ua le tō aitau nuu, ai toi wha fo i alevi inga i le tua taita i malanga. Le tua wha sino ala,
le atua whaatonu folau, le atua o ainga, a o le atua o le tamatama i mata i lona whafonga o lana whenga inga, o Israelu lona nuu, na ia whiriwhiria. Whaafonga lai whai upo e lusu mo le lua o tātou wanga, ngā ia tu fo i nei toi, a vaenga whai o le tātou whaasoa. Ona outou whailoa atu ai lea ia outou whanau, ia whape atu. Na sopo ia mai o ritana nei, e Israelu i le divai matutu. E le whai ngō fie, le anga o le taimi le ana so sopo mai ai Israelu mai i oritana. O le taimi le ua merit mai ai, o le taimi fo i lepe o le tua, o i le wai nei tātou, taimi o le season, mai e lua to ai ngā tau ia tunu uia. O le taimi le ana fo lau ai, o le taimi le ua merit mai atu maunga, ua matua malosi ale tafe i oritana, ua o i au ngutu le vai se tulo, ale wha mao ni aina o whai atu Joshua, o mai lo ilunga. Manono tutua ona toi matala mai le ole vai, na o ai au ngutu e peo na masani e ona ala vai. Matua mata tia me te tele ta pena ele atua. Ele mawhai e se pawa ma se malosi. A le wha nono anga mo au ia. Wha mai Yesu, e mawhai ona tātou wha maroro mai. E mawhai ona tātou wha tutu i ewa, wa whioti i tunga mau. E mawhai ona tātou tuturi te moni e wa urufia te moni. A le whesiri lea mo au mātou talitana noai fo i manisi o uso a au auna. Le me le ila isi mai pia tātou wai wha maroro. Le anga wha mai Yesu. E lea. I leo se mea tauana e lo atu whairo malos. Ana tusa lo tō whaatu o tua ma le fuor sinapi. A wā lena, matua te i ale awali ima whesidi a Yesu. Ina ua toi wha malo lo Yesu, le atali o ta malo, le toi sau mai a Yesu mai, wha afiana ma le molo o atali, ua muso o fo i afi, ta afili wale ta mai mai liu. E wha maritau ele toi ina ia Yesu, le mawhai e lo au so ona wha malo lo. Whesidi lo le au so o ia Yesu. La le mafu anga tali Yesu e na ole ana pongi ma le te talo e mawhai ai mea whapena i ia le atua i le au soo na whapena hao na toi tutua i tangata nei tunga mau Peteru, Ioane, Paua, aisea va aino toi tu ma Yesu sola loa le tari tonu ma le whaafiti le tu ma mau ma le tari tonu fo i o toma e na ua toi tu ma ai whailonga au Yesu o oti na oti ai so o ia toru sumar tasi na waru ese yuta le na sisi lo na lava ua ma pule lo na ola ma yo oti matanga oti fa maturo ile toi popole le tino ma Yesu ai se fa mau na ola amu ia le nata ngata au se fa saonga le mulo na ola ma i mau le ola ne leilo tato oti ile perua o tato fi nau mo le tua malona suafa lana upu moni malana tala le lei a lo tato fano ile onge fa mai e sele ole oti e ino sia ele atua langa ole ata ole onge ole ata ole mala a oti tangata o fia ai ma fia inu le onge sole ntau tia fu tangata na fa ola ina ele atua i taime onge ma fi ta fa ngata ole fo launga ata o maa fa mai le fa upo lusu ma le tolu a wana fa mateina e Yehova lo o tou atua le vai o yoritana i o tou luma ina se ia tou sopo i atu e pei ona faia e Yehova lo o tou atua i le sami ula na ia fa mateina i o tātou luma ina se ia tātou sopo i atu to te sile fiala le unga tupulanga ia ua fa matala ia le fa upula e lusu mane tolu o le unga tupulanga lea ele iwa ai le mele na tupu ile sami ua fano umaunga tupulanga le na langa feta laile tua ya mose o le se fulu mane hivanga ilalo o ila tou na o le atu ao ile taimi le o le forfolanga le ale atua ele mata la tangata ile mele na tupu ya mose ele tupunga mai fa na uia tangata ina o ese mai ale fa matala fa upe sumare tolu to fa manatu ele atua ya Joshua fa manatu la le tupulanga le na le mele na tupu le sami ula le foi o toi tupu nei le anga ua pae solo tino tangata ia na laio na toi fa ta amilo ele atua le no fa longa ta ma le tari upu aena le isi tupu langa le se fulu ma le hivanga ilalo le na tu ao ile no ura ai le tau no ia o la to matua e na o Joshua makalepo le na ta ia le no toi fa fonga le fa upu le e lua suma le tolu langa ta wo na ta to wo lo le fa upule le suma le fa wo le ta to fa so awana fa amate ina e yovalo o to atua le vai o yoritana yo o to luma ina se ia to sopo i atu e pei ona faia e yovalo o to atua i le sami ula na ia fa amate ina yo ta to luma
ina se ia tātou sopo i atu. Amen. Ese le atua, wha manino mo wha malama ile ngango le atua, ia yo sua iau ngā tupulanga ia le imata mata ile meleana, tupu ile sami ula ula. A o lea ua wha maia, wha atu ni maa, whaima wha ilonga, wha manatu e tala yo tau whanau, o le meleana musu, o le meleana matua misi ile nu o le atua o iai o iai kupito. Na matua misia o na nofo i lalo ma wha manatu ia latou whanau le atua na taitaina mai latou mai ai kupito ma avese ina mai latou i ai kupito langa nao ese mai wha mai le atua mose ai le tu ua le tua oyo ai kupito mo tau o ese mai toi wha manatu ai le nuu aua ne whai mo o tau ni atua ese i uruma aua tau te ifo i ai aua tau te au na i ai wha mai le atua ia mose le anga o hau o Yehova o le atua fua, o le tau iatu ia mi o le tonua o tau whanau le tupulanga e tolu ma le wha, ai o te alofa i le afe o tupulanga, o e alo lofa mai a te au, ma tausi mai a upolo inga. O tupulanga i ona pōnei, me se o le tātou whasoa i le awa mariminga o tau ai, le mana o le atua, ia whaatu tūni maa i o tātou loto. O le ale ato le maa, o le tuspa ia le atua. A tātou le whaitauina le awhiongo pa ia le atua. Tātou te le malama i le ave ese ina mai o le whea ngainga le atua. Le tamatama i mata, i le mata po le fofonga Yehova o Israelu. Ia kopo, aina whasua whaina ia Israelu. Ia kopo le tangata to atasi tangata whaletino, whali liwina e le atua. Israelu numena tele, ua ia Yehova. Ese le mata utia. Lewa toi wha manatu e le atua ia Yosua. Toi tala no atu ia ngā tupulanga. Lewa tua au mai nei i oritana. Le mea na whaia i le sami ula. E pe ona whepu lafi foi o la tau fufonga. Ai wha matu tu e le atua. Le liti vai na matua malosi lo na tafe i oritana. O mea le ma whaia le malosi o te moni. Mana au o le pongi sao na whaia sa moa. Pa anga ai toi wha ola le rua i alofa. Awane ngalo o ati ngao ngaonga. Fai fo na te mamau ma le atua. Fai fo na te fefe, na te ita te leo mautonu le a urfa soa. Walu eselo wa fafine, alu eselo wa tali i malo fale. Awai te popole. E mana le upole te talo. Fa atu pea le maa ilo loto. O le pawa o lau te talo. Malau anapongi. E te le tei. E te le ofo. Ilo wa ayatu. E te aruatu le tapo i ngala sao whai mai lo wa fafine. Tai mai ele atua i tono o le maru. Peifo o le wii wha mau oa. Wha mai o le tō sina o lana wa ai ati ngā mea pua apo o mea inusia. Wha mai na toi ata mai ai. Ma toi fo ilo na tama. Our home, our place, our temple is a place of reconciliation. O le no foanga o le lelenga. O lo ainga. O le ainga o le saolotonga. No other place on this world like your home. Ne ai se isi no fuanga e te sa o loto ai o lo lata ia Yehova. Na te sapaia, na te tali leia, e tali manao, po le ala vale manao ngā e wha maoni ma e salamo, ma e muri le atua, e whaia e le atua le me te ofo ai. Lana wha malolonga, wha manuia i lau whanau, wha manuia fo i o lo whanua, wha manuia i mea umai te au na ile ainga le nuu, le ngaruenga pele le atua. Wha fonga la li whai upu wha ai o le tātou wha soa, ile nei tū la fiafi. Ina ia i loa e nu umau le lalolangi e mā losi le a au Yehova. Ina ia utou mata tau ia Yehova lo utou atua i aso umalaga. Amen. Vi ia le atua. Pa anga le toi wha ola le rua i alofa. O wane ngalo ia te oe, e pele oe maha ui le atua. Amen. E pele i tātou i le atua. Wha mai wha matalanga ina ia le whano a setas. A ia tātou iai uma i le langi ma le ola e wha vavau. Wha mai whai upo e lusu ma le wha. Ina ia i loe nu uma o le lalolangi e mā losi le a ao Yehova. Le aiso mā losi. E uma fo i lo mā losi. A ia te oe le paua, le mana, ua ia te oe le mā losi. E te wha umatia ma wha ato i lalo ai. E pe ona whaia le au so filifilia. Ina ua uma ona wha ali Yesu i ona manua. I lunga o Kolokota. Wha mai leo le whaenga wha iu. Ina ia o tau mata tau
ia Yehova lo o tau atua, ia so uma ole o langa i lunga le nei funga ele ele. Le ise isi mea, mori maule tusitala, ma au mai a foi e mose nei, so a fai tau e mo moli atu i lo fina ngalo ma lo loto, a ole pasi mai o le fua, ina ia faa loto, te lele tātou fo launga, o le ua toe wha lava anai masina, toi todu anai masina, ia manai vai aso i o to toi, ai ele tarito lunga, ia fo inisi ele au dia, ia le amatanga o le tausanga fōu, ia fo inisi e o la tau fuafuanga, i le fai unga o le masina muri o ni ni tausanga, ai au dia, pe a hafe atu, ma hafe mai malanga sa wale oti, pe tau te le toi va, ai mai fo lo ma fatau va, o no nofo atu le ava noale nei, pa wale mo onga, tātou ta la i le atua na momori mai alau fo launga ma lau sāwaringa, fa atu se maa o le ami o tonu, fa atu se maa e whaima wha i donga o le lavea inga le atua, i lau soi fua ma lo ua langa ngasala. Ma ia tātou tau e wha i loa i le lalo langi le upu ma le mara malawo i atu, o e maa ua ana fionga pa ia. Le pe ona whai mai whai upo e lusu ma le wha, ina ia i loa e nu uma o le lalo langi, e maa losi le a ao Yehova. Ina ia o tou mātatau ia Yehova lo o tou atua, ia so umalava. Elena o se taimi, elena o se aso le mana, o ngā le atua, mātatau ia Yehova, ia so umalava. A o e maua le ola ma le soifua manuia mai le atua. Anga le lei le atua, sa moa, ia i sauni atu i malo longo ne ia fiafi, pa anga masani, ia le toe whaolaola le urua ia lofa, o tau o mātua e pele le loto o nisi whau pāanga e māsane o na fso tai matala noa mai. Ia e leo i māua, le māfua anga o le tau fia ma le manuia e le nei whaasoa. O le tau lava o le mele leina whaia i Yehova mo o e māu. Le ase whailonga, tau atu i asa tani mana au, le matau tio Yehova e tai malanga i lo so i fua malo uola. A whaia ngalo, ua na o le afionga pa ia le tua, tau ona wha manatu i lo so i fua, e ofo i le lalolangi, i le matau tia o le atua lea, e te au na matatou tari tonu i ai. Whamanu ia le atua i whainga maro longa le neia fiafi, whaiwa matiuto le vai aso lona whao le atatou la sia, maro longa fwoi tuanga amata nei whanau le vai aso le amata ina, ia le anga leo le atua. Whai malo loina ngā ruenga le au whainga ruenga tutofi sunga i whawhenga inga me whale tua o ao, tulanga to e ka le sia i le ngate sa mo i sifo sa mo i sae, ai o le au whainga luenga tāpua ia o lupe wha lele a inga ma fioanga ta se ona o le wha lupe ina o le fina ngalo le atua. Whamanu ia le atua i pa anga ma sani a le tātou polkalame o le toe wha ola le urua i alofa. Whamanu ia le atua i lana ona ia taito le wharetua mare no whaalo le e ka le sia ia whamanu ia le atua ni wa folau ma le ngaruenga tau a mata e le ngalo o e le afine whamanu ia le atua ia vea o se fautua le lei i le au na le atua i le ngā luenga e pe o na vala awina ai wha manuia le atua. Manuia fo i le atua lo maa ua whatau waa i le anga i atu i rungo la o ala pui ma manutia i tātou i a mamana o le atua. Niso por kalame o muni mai wha pena o ne i le wha unga le atua. Tātou whai u le titalo. Whaaftaita maa mo le awa noa. Whaaftai mo lau upu. No le ua mātou mauti noa e leongi ta ngata la ua fio. Pe a whai mātou te le wha maoni, wha au ma pasi le fu o le malama i nisi e le o i loalo whilangalo e te tāpena ina i sita ngata o lo o wheo i ele i loalau tuspa ia i lau taimi e wha au e pei o na a mai le tala o mose ma au mai ai o sua na ia wha o lo nuu i le nuu na fola ina e wha i loa ai e te le pe pelo lava ta mai au folanga e tau nuu malava. Mātou whaatali atu fo i loa fio mai, e ui mātou te le i loa le aso, a o le popolenga, o le fio mai o Yesu, wha mai e pei o le sau o le ngā o i le pō. Tauna tā pena masaunia i mātou mō le aso, ne i maua mai mātou te le o sauni. Wha manuia sa moa, wha manuia pā anga le mātou whaasoa, wha manuia fo i lau au nei a teito ma au nanga wha i o ne nei a fiafi, wha manuia fo i niso au na o loo. Tā pena ina mai nisi wha au wha i o ne nei pō. Whaamanuia fo i mātou uma walangona lau upu. Whaamangalo se upu ta maua lape i lau whaafonga. Te le pea le vi inga o lousu wafa e ala ia Yesu. Amen.
Se ko mare na kane si pa po tonga ke siano sa mo ma le pio anga o sili mo tele sala fai le wi fa ma o wa foi wa ta mai o ya esel mana ya a salamo uma on fa ma mo lo langi le se mena mo ai ona ta mai ai le o ia ma to e foi lo na ai se me mana ya sa ili le tama no fo tapuai so e fia ai si ona tani iane te i to ina le va tu sau fa mai le tala e le sa bani bale i to ina tamoe wo var fia lo tali ina le lo tali ina o tia le to e ola mai fia sa ele tali sa va pele tali ele to tali o yelon tama wa anu tawa na oa mai lona vaenga alu pale tu nau lo langi uma ya no oi tu langa ele fio o yai sil fio tala mal lama le wi fa mo na ta mai ai le o ia ma to fo mai lo le lan fa to sen lo ta mai wo wanga sa nai le o le langi mo luma o ni to ta ua o so tali ai a bea o mau o ona oko e matau tiere mana i o por fato senga o salamo o langona le o tangata o salamo tu a halua i nano mai awani to ta ua o so tali ai a bea o mau o ona kua kukulu a to ina lona loto o nuti mo i al fato senga si ona ma pau ana mea o le po e le taufi. Ia, se toi wha matala se histaimi. Le tū o lo iai le uru matua sa wha atali manatama o se tūlanga ese volena. Lai fo e le iloa le uru matua i te tono le ainga. Se tala ese le mana i o le aonga te fia tele o tala noa nei tau. Ia, lau wha mai atu aile tātou por kalame toi whaolola le urua i alofa, ne lama por kalame o te pena ina sunga le to ina to ala manaputi whara nofo no. Pa sunga le to ina to whawa o fefe, mori tuwa mahaloma wha tai, sunga le to ina, po e tuia manamnia i lungo ala i le alofa o le li, pui le lo so i fua, tau no i moto malawa. Maua mana o longa pi le muleanga leo, tai mori so i fua mleo le atano, o lo so i fua na, au sao mua, swa ponga tato proclame to fa lola leulwa ya lofa el proclame le tula iba pe ona le au si fi mano tato no man le poni sa pa pe e fa no ina mai samo ono samo le songa le fi au ya titi sal pe mar pa to ya tania le to mo mo le no le unga tasi le putia male o mele sa el fa mo ma la fa mo tu le fi anga salmumu ya ona nga ia turole fia taunu ia pia pa taunu mai porklame ia pangane o le tusa ia paisi mau ia pa tule au pole on me sanga le mur me lo fa mau tu ai le to te liu mai ia turone pa ia so le ia le tulanga na le pa taunu ina da to porklame man manolo moni ono lo isa mo ia le sunga pe au ia titi sal pe mar pa to ia tania ono nisi o popoanga ia ole tauri nefia fi malanga fa lono sa mole tunu pele ya nava ya sola sa mo ia na ta tono la pa tono ina pa pa tia mai ia toro nei lana ona ma patua a le proclame so ai ia bambe mai lava proclame tau longo atu ia ola pa penan pa tono ina se me tono mai po la to mo mosu ia pe po ia pasta so alo tanga loa ia mai tu wati mai na to uma na pengan venga nei proclame tau longo atu la te mi tau mai ai na nga pa lo pe pa ponga mai a matano martat proclame wa boles proclame taimi nei ia ona tato mano lo ai nea to pataro va tu nga pa lo ma malu tato tu te tono na o mauta malawa mano lo file mo mar fia wa mai ata po inga sa tato au yai ele malmlama o tona yatu ma lor fa malos vi ele le to fa malos pero no pa to ite me la ngona le vai man le ba ai me se wa mai la ngal wenga leono aso
Po le ala mati munga matangi le manulu e tamwhai ai o le whawhinga nuenga e mtua atoa lo polo ia te oilo pa maros pa vitai wa le tua ia ina i o tātou ainga ia mtu langa o ne tuno motu mai mana taula o leo tātou no pia e atuno ma ia e mo mia se le pa vitai lo pa marosi le nai le ono aso au lia lo lea sa pa uma mati munga ma losi le manulu ki mo aisa usau o le sabili wa manulu ia pa wale fai unga oi fai le ainga tato manolo se i tato lotu na sa momo ia o lo fai talia na me soi fua mo la te to ele aia na le fa malosi ale au ona to la lo tato fa malosi le va pe tato bala o atu e peta lai mai le li se i otu le sa momo a batu manuia le tali mai ane li me o lo bala au to e tato e fi tam fa inta e lo fa le li ia ma lo fa malosi ta po inga ele nei aso le sao le li papa ia ina ta po inga ia pa ma lo fa tai a toro tato to no ma fa ma lo si ai le oi uma nia a me la toro no pese ta langa vi inga tu pa tasi o to pingano mo tato lo to a me tato ta po inga i le tua i lona lofa ma lona lei no mai ana vai aso la singa e masaniai le ulu fafo ma le ulu fale o ta manatai le loni me tupu nei fa nau le o mapu mai i mano longa le nei kota bi ia le li o lunga lo na lofa ma lo na le tatou tani atu lea ia tatou vi fa mano fa tai matu mau pe lona vi inga le noa fa tai lau fa ngana tofi fa man losi la waina ta la ir fin ngano le li a wani nga ia ina mo ia malona malo pa malo fa tai lewa iva minuto te ale tu la iva pa nga solo ta por clame to e por clame muli ta long long atu pa ta no mala pa nga venga pa ta lo fa ti risa ene sono tu ati na ma no le pa mai pa to ya pe ni se ta mili man palo pa tai ma te mai pa pe po ia ro peta pele masina ma ainga o repa Malaysia ma no pa tai i bonga pa sabalu ka no fai ma mal me lo eva mai ia wau dia to sa i bonga pa sabalu lo eva mai America la fe mai o ka fia ya ko ngi ki fe mai to su toro minute le lua le babia su toro minute le lua la fe me ole a mo am longo winga ia na wau dia to sa a le o pol ma to sa America ia pa tan ma to mai i bonga pa sa bana male ainga Francisco California ia malo maria to nga ia to sa ia maria po ta po inga la pe ngai o to i America nia le li ia lo fa te na tu le radio Samoa sulima i va toru a mo ya mai la to umala valo ma puta mai ro peta pele masina ya mai la to umala ma puta mai le tu la rangi ya me so ilungo le YouTube channel ya ma no na pa tai le ma puta mai fa nga solo pe ta to inga ta di ai por ta to por clave muli ya pa tai tele lava a ro peta pele masina mano pa mano se ta po inga nia so nia po imano longa le nei pova tai te risa ene lo pa te latu o msio tu atina Vina upea se vong malia le PIBC Newtown Newton Far
Time.
ia I o tu umuli ai I le loto whatamala ma le le tō anga mai Esu e ia e alofa ma whesasa ani mai Ia sama whina pea a te manu malai E tanu le malanga I le mana I
Se vong mane le IPC mai minto Australia o le na popo nga. Tai mi tula mai le ua luosu lima minute ona tāna ni tula spolu. Tau tua re Radio Samoa su lima e ba tōrua mo. Pāptau le ua tau marisau sungai whaipe au pāsta so alo tanganoa. Te po ia pāsta moi mausu pira usu a pe po sungai a e wati. Tato porklame tau longo atu o no stasio porklame o le whaton uina. O no nisi puanga whianga e po i ia le whaipe au ma lona paritua i Samoa. Ia wale o ngatasi tia ma le umele pe o le upo le tino o tulou. Ia pa yaso le i nasa o le whaton uinai. Ia le nā po i porklame manu mano le moni. Au se mea lau paponga tato porklame tau longo atu. Te longo longo atu te alama le ne tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe una matango pie nene ua o maua wa muni ai lo lenga nga fa alo le fiafi e fa feilo ai ma fa talo fa tuai le pa ia maulunga ia o si tato wetunu ia tato ia fo isi u yo le yaso ia le aso ta pua yo le au kerisiano ile la lolang ia fa malo tawata i fa malo fo ile on sa i fa malo le fa malo losi ia awa sa uninga ma tapo ingel le yaso pa ia le au fenga luenga ia ale tua o e o tofi ia awa fo ile fe au taulongolongo ia o le tala le lei o le finanga lo le tua malona malo ia iso se fata fai taulanga ia tali ton foi ia u tatou mafuta ile nei fiafi lunga o pe au lunga lo le ea ia tu langa fo i o le fa o wino pol kalame pe ona masani ai e fata lo fatu ai le suafa mano suafa fa pele o le tato o le Yesu Keriso so se tasi o mafai o na maua mai ia le nei pol kalame le po e pe lavo o le afu o le autu o le pol kalame ia o le taulongolongo e ala i le fionga pa ia le atua o tato ia nei vai tau le soifuanga i le te le o fafita uli ma fa lave ma so se mea ua fetena ina ai le soifua le tino ai mai se fo yo le soifua fa le nganga ia ai fa fetai i le atua ona ola na upu ola na fionga mai o le sulu yo tato vai male mala malama yo tato wala o le autu fo ina le nei fiafi ma le nei polo kalame o le taulongolongo ia e ala i le fionga le atua e fo i ona ofisu ia ingo taimi matulanga o fatulanga ina ia e faafetai o lo tatou au na i se atua e le suia lava o nei o ana nafi o tae au e o lava i le faavavau ia le fo ua matou o mai le nei fiafi mauso au na ia awa lava le taulongolongo atu o matou tiutia ma lo matou faiva ia na ona taulongolongo atu lava o le feau o le tala lei ia ma le feau o le faa o le tanga ia fesoasoani ia te oe fesoasoani ia te ia ua le fo launga o lo tatou iai le nei fiafi ia o le au saunia se tatalo ia ona tu inatu le i le sunga i le faafenga inga le au na le atua sunga ia moe mausu ia o ia o le a o maia se upu faamalosi mo tatou le nei fiafi e ala i le afionga le atua faafetai tele le atua lo matou tamai le nei fiafi o e lava o le mafuaanga o mea uma lava o matou iai fo i le nei fiafi le atua i le faataunuina o matou tiute e ala i polo kalame ua uma ona faatulaga e lenei ala leo lau auauna iā taito ia o le o tu i le foi mai se foi o lenei le itio faafetai tele ona o avanoa o lo matou maua
e mātou te whaasoa atu ai lau upu, o lau upu, o le ola le ie whaatua tua mai e tali tonu ia te oi. Mātou te to ina atu ai nei pol kalame i lau o fiu, ia anga le lei lau o fiu le nei pō, moli atu lau fina ngalo ma lau o fiu, ma so se tasi o mawhai o na māua mai le nei e fiafi. Ia anga le lei oi, lo na amtaina lau whaau unga, i au auna nei. Ia mātou te ngālu lue ai le atua, o na oi mātou ni mea whai ngālu enga. E whaau ngā ina lo mātou vai ma lo mātou whaatau waa. E moli atu lo fina ngalo. Tu mau ia te oi lo lava vi inga. Nei maso uma e o oi le whaava vau. Amene ma amene. Ia. Pitala noi le nei a fiafi i se autu wa pe atali tonu ina o le atua. Ma nei ia le whataalofa fo ia le sunga a pasta tangaloa. Le sata ua le tele o whawhita auli ma mea ua mawhatia i fo i le mawhau le nei o langa. O ka ua i o le taulolo tali tonunga i le atua. Langa au noa le atua le soi fuori tangata i o le mea ngai kupu e popo le atua tu vale fe mea. Ai o le taua voi la o lo tali tonunga i le atua mea momu e ka kaunga i loa le tangata le atua. Langa ai le loa le atua ai le mawhai foi o ngā mala malama pe whawhewhionga ai tali tonu i le atua. Ka ilo ia ki oia o ui ai le mawhainga tu usa o tali tonunga si tangata o te le loa. Ai le ngata foi la ilo i loa o le atua. Ai ka kaunga mala malama po o ame mawhaina whaia i le atua. Wa ese le loa. Ese lo to foina po lo po le maua se mafutanga wala lata ma le atua. Ona o mea wa whaia i le atua i lo soifua. E la kai me tofo e le atua le tangata. Ma whaaui e le atua le tangata i whawhingata ma whawhita auri. Langa lai manga o le atua po le whina ngalo le atua. Ina ia i loa le tangata ia. E la whaitau le lau whaitau ina atua le tala maasangi lava. A lok fia whaitau ina kunga whaiupui e lua. Ai whanga atua le tala. O lo mōra kene se lua lo whai mua. I o le tala ia Abraham. Whamai ua mawai mea o le tofo leo le atua ia Abraham. Ua whapea mai ia te ia. Abraham oe. O na tali atu le oia, o au le nei. O na whetalai mai le oia, ia e ave lo watali. O lo watali e to atasi. O le ua pele ia te oe, o isa ako lava. Ma e alu i le nuu o moria. Ma avatu ia te ia whai mataulanga mō. I lea mea, i le tasi maunga o te tau ina atu ai. Ia te oe. E ira utali tonunga o le whaatua tua. E le ngai oi mai le atua i le whaatua tua. Ai o le tangata e ngai ioi i le whaatuatua. Langa e vaengi le tusi e perolom tau pasuma tas whai mai. O le whaatuatua Abrahamo na ia osi na aveina ia is a koe osi le tau langa. O le whaatuatua o Noa na ia whai ai le va. O le whaatuatua o Mose na ia usala o le whaatuatua e ngai ioi e le tangata. Ai le mana o mia e le atua le whaatuatua e ngai o ilanga o le atua e le banga o le mana o mia e ia le whaatuatua. O le tangata e mana o mia le whaatuatua. So, e ngai o le tangata i le whaatuatua ono lona tali tonunga i le atua. O ngā tali e mai leo le atua e tusa i le whaatuatua o le tangata. Pelanga uta ua le whaiupa sumaritasi o le e peru. Aola o le tāua o le tali tonu o le tangata i le atua mua. E i loa lo tali tonu i le atua, i le ngai oi lea i le whaatuatua, e tusa lava pe fōringa mai e le mawhaia. Amen? Lau koe kango koe wha repeater. O le tali tonunga i le whaatuatua, e i loa i le ngai oi tusa lava pe fōringa mai e le mawhaia. Langa, e o loa i le tangata le menga ke mawhaia mea uma. E le mga amia le ngata le atua. Pe ai alonga mawhau o ke mawhaia so se mea. Who needs God if you have everything? O ia mana o mia le atua pe a whaia ke mawhaia me uma. Ai, o Abraham, ua masani Abraham o le nātula leo le atua. E le aise mea e le mawhaia e le atua. E le mawhai foi o na tātou i lo le matautia o le atua. Pe a le ui i mea e fōringa mai e le mawhaia. Praise the Lord. Amen. Me ranga uta ua, o le kasi lea o vaivainga o le tele o tai do tono Israel. O ngā wa manatu i foi lātou a lako mawhaia me uma.
Ai, peia o le whamtalanga a Samuel nga whai i a Saulu. Whai mai Samuel i a Saulu. Sa le whaia e oe mali i o i tu a ingo Israelu in o tau waa oe i lou lava manatu. Sa wha uina foi oe Iova e whai matupo Israelu. O lono winga, o le whamtalanga a Samuelu i a Saulu. A o e manatu wha tau waa lava oe ati oe. Ai wha e ina oe le atua. E le kai mwhaale le o le tangata sa le mawhaia se mea sa tari tonu i le atua sa wha atua i le atua. Ai o le kai me whaia ina i ngalo lo le atua. Kasi la ngata an fōro le tangata. O ngā ua le aiso na tali tonunga i le atua. Langa wa manatu aia wonga mawhaia me uma. Amen. A o le kai me ke le mawhaia i se mea. O le kai mi ngā ese lo lata lata i le atua. Kai mi ngā mga mia ilo wha atua i le atua. Vai fo le kala ia sa taraka me sako maptiriku. Ua wha asaina e Nepkanesa ia le o ngau. Ua fiu Nepkanesa e wha awhewhela wari ia whamele o lia Nepkanesa. Ua mawhaia e lo mātou atua, mātou te au auna iei, o na lawe a i mai a te i mātou, ai le o ngā mue mua i le afi. Na te le lawe ina lava i mātou ai lau pule, le tupu, ai peita. A leo lea i e sina fia, mātou te au auna, mātou te le au auna iau atua, mātou te le hifo fo i le tupu auna. Whai mai le winga whamtalanga le horia, wa mātou i loa, e la vea ina, e le atua i mātou, mai lau o ngā mua asa. O ngā koe wha fitu lea ngā wha asa e Nepkanesa o le o ngā hum. I le vaaia tangata, it's impossible e lo lai tangata. A le vaaia kamaia, e mawhaia langa o maasani le nātura o le atua, e ngā lue mai le atua i mea le mawhaia le tangata. Ia o i lola le tala, maasani e pēwha pe o si tangata whai tautu spaia. O le lata lata o le awaria le o nganga vaaia e Nepkanesa le atua. Langa e ngai yoi mai le atua, i le tali tonunga o le tangata i ate ia, i mea e le mawhaia le mawhawhau le tangata. Ai mawhaia e le akua, langa me whaia le atua o ngali liu le mea ka o le impossible to the possible. E mawhaia e le atua. O Abraham o la ngai avelo nā tali, whai maia le whitalainga le atua Abraham, aloe avelo wa tali, o lo wa tali i e te otas, o le pele i ate oe. Whaafonga fo i saunoanga a le atua. O lo wata li e tōtas. O le pele i ate oe. O i roi le uminga whaatali o Abraham o le tamane. Luas fu lima tausanga whaatali Abraham o le tamane. Ai, ona o Abraham o le tangata ua maasani i le atua. E iei lona tali tonunga i le atua. Na iau sta i le atua. E le iloa e Abraham o pe whaafenga whai. O le mea le mawhaia lona mawhauwhau. Alanga o i o le tangata e whātua tua i le atua. Mai fwoi la isi i whainga i le o langa o Abraham. Langa e le i o Abraham o i le matau pe lusu malua. A o mala malama le Abraham o i le atua, mana atua o le atua. E mawhaia i le atua so se mea. Mai fwoi la kala le kaimina wheme i sa ia au na Abraham o au na alota. Whai upa suma tōrunga i le mea ngau wheme i sa i la wadi ia. O ngā manatu le Abraham e si le pe a aru le si. A aru le si. Ia ngā whakaro le Abraham i a lota ke roi. Sau mua o e whiri mai vaati. Sau lo leo lota whiri piki mai e lota ia le mele ngotasi. Ai ku ngā mea maunga. I le mawhau o lota, e le eise me mawhaiunga whai maunga. A le vaaya Abraham o maasangi le tuanga ke mawhaia so se mea. O le kele i o manuia le maunga. Ngā alua o lota e whai mailo le atua. Abraham o se o te disa. Sau se ukaranga o ki haoi. Sau loa, whaakule tua. Kakoi vaai, sa sae si sifu. O le mea e o le mahalo se lau vai, o mea ngau ke fō inga i ati, o e malau whanau. E rei vaai ei lota langa i le masangi lota i le tua. Ke rau vile se senga o lota ma Abraham. O Abraham o so se mea la vai ngofo ai whau e Abraham o le whata whaitaulanga. Ke le whai kaunwha penga whau e lota se whata whaitaulanga. O le tangata e maasangi le atua, o le tangata waia i loa, o le atua, ngā ke mawhaia so se mea, me whai lai e leionga tali tonu o ia i le atua. Lua, o le tali tonu i le atua, o le whaalango lea i lana upu na fola ina. O le tama lea, o le tama o le fola langa. A whai e oti sa aku i, tu lau lava, o le ungobo pe pelo le atua i lana fola langa. Ai malama le lei Abraham
Abraham i le folafolaga a le atua o loga faatuatua foi e pesi luga i le upu na folafolaina i le atua lae foi e loa e Abraham e leo se tagata le atua e tala pelo atu i le fai upu la e sfulfitu suiva i le e persuma le tasi e kaolo le persuma le tasi logo vino o le tala i tagata o le au faatuatua e iai la le faaupuga iga fai mai o le faatuatua na faitaulaga i Abraham o ia Isaako ina o tofoina o ia le will refer to stala e pere i le kenese lua sfulu a o le na talia foi upu na folafolaina o ia vatu mataulaga o lona tali e totasi suluvalu sa fetalai mai le atua ia te ia e valaauina lau fanau ia Isaako a leu fai mai le atua a le aveosi le taulaga vai la kanga tali tonu i folafolaga le atua ua manatu o ia e mafaia le atua o na toe faatu mai ia te ia na ie woti na ia maua mai foi o ia i le faatusa o le faatuatua e faalagolago i le i folafolaga po le upu a le atua o le faasiaina kakou e faasiaina kakou le faatuatua ma le faia o se mea i luga o le poto faa le tagata lae ke a faaigai a faia le tusa ma le finagalo o le atua a faia le fetalaia le afioga le atua ae alu faia that's ke lofa matala mea gapa that's not faith langa laua fai lunga o le poto faa le tagata ai le faia lunga e tusa ma le folafolaga le atua a e ka kaunga base lo faatuatua i lunga le upu a folafolaina i le atua salamo e vausu ma le iva ngai fai mai le atua o te le tu ma vaenga lau whiangaiga o te le liu lava le upu ua pau atu i au la ngutu a whapenga whetalai le atua ai faia le meleo ke faia le melea o ngai base lo faatuatua usa la pe me mo mua usa pe o le vaai le tagata le mawhaia pa e tali tonu i le atua e masangi o le atua o ia o le atua e fai me mawhai e ke faatuatua i le atua lua a whapea wa e masani le upu mafolofolaga le atua o ia o le atua i le atu mavaenga a e whapea whetalai le atua e mawhainga o ia whaia e mawhaia na ia whaia langa i le mawhainga le liu le atua langa upu a so e peisi la tātou faatuatuanga pe whalango lo tātua whātutuanga i runga o le faithfulness po le whātutua le atua ma runga folofolaga po polo inga po promises a le atua longa tō o le tali tonuina o le atua o le mautinoina lea o le foa'i a le atua if you believe or you trust God you believe in God's provision or that he provides uia na te fola ngake foa'i Fesili la tali i lon tama mai lo tama o le ua iei le fafie ma le afi a fele ma mo e o si le tauna a va mai longa ma e fo ina la vai le tu le ma mo e mana e o si le taulanga God will provide o le mauti noa lea o le fo ia le tua you see o le tua e provide ai le tua pe fo ia le tua me fai ai lana nga luenga amen langa o le atua le mativa i se mea a le mele mga amia o le tali tono o le tangata i le atua ma fai le mea lai fetalai mai le atua e fai a ele fa apea fai nga le nga kaku fai mai kaku tali tono i le atua ai kaku i le loa o le atua ma fai ngoia fo ia mai mea fa tino ai lana ia nga luenga o i le tali tono nga ia Abraham no way e le ai ma se meo le amanga talia i le atua se taulanga mu e osi atu i se tangata langa i le tali tonu le atua i le fasioti o le tangata nga whaia lona whaatusa e fōlinga i anteia e osi e le taulanga i anteia whakasi anga kupulu meanga i ngā watu ua la vaia longa mamalu mona upa ia ai a fio mai e a vea o ia ma taulanga mu ang sana ai lai su e mai e le atua Abraham po lai test pe tofo i le atua Abraham be matau i anteia pe le ai o isi tei pe anga utau e alanga wha ui e lea tua tātou i whangatā ma wha whitau langa le manga o se ia e loa longa ma malu mo longa paia me anga e renga wha ui ta e lea tua tātou i whangatā ma wha whitau le lau o manga whai e Abraham o le whata whaitau langa o wha afu le afi ua fusi lo nā jali o isa ako ma wha e a te ia i lunga o le whata i lunga o whawhia o ngā apale o lona lima i le polo o le awhasioti lo nā tali ai wheta lai mai le atua. Whai mai le angelua i ova i a te ia
mai le langi apera amo e so ia le o lo lima i le tama. A ua fu e te whaia se mea te ia a wā ua o i loa nei ua e matau i le atua. Ua e le tau fia lo atali o lo atali pele tō tasi. A ua e au maia ia te au. Pero e ai fia fua i me le atua. E fua i mai fu e le atua me ia te oe. O ngā te pai fo le Abraham. Io lai lawe ma le mamo. O le mamo e na tā pena i le atua. Mo le taulanga. E lai se kei me tutupo i mei lo soi fuanga ia ma wola foi po mātou foi o ona nei. Tā ue o le taula o lo talito nunga i le atua. A e ui le afi, pe lawa tamai o sakaraka me sako baptiniko, pe ke ui fita auri ma whainga tā. A e talito nua lai wha ui e le atua o i ngā maa ui ngā tofo i nei tātou, pe kau ke mata tau ia te ia. Ia o ngā le mwhaiale o ngā lue selo whātutua i le atua. Amen? O talito nunga, o talito nuina o le atua, e le na oni upu, e iai whātinonga. Mumua, o le ngā ioi le whātutua tusa pe fōringa mai e le mawhaia. Lua, o le whaalango le ila na upu ua ia fola ina. So se upu e lu watu i lo ngutu e le foifua. Tonu, o le mauti noania, o le fōa ia le atua. Amen. Pe aunga ui Abraham. Ia le whaunga mo tātou nea fiafi Samoa. Ia taula lo talitonunga ma lo whātutuanga i le atua. Ma e talitonu i le atua. Ma e wha maongi i le atua. Ai vai le tulafo ina i tātou e le atua. Amen. Po ame o a wha ma matangi whangale pia kau fōri man. A e kari kongu i le atua. Ia ngā pēia e wha e fua mai. Ia ai le kaungu. Ai a o mai fo i sila fia i le atua ke mawhaia. O ke mawhaia. Kai pēia le me whangalo le kau kong whai le atua e pio lo whātutua. Nga o mai kama i savili whaangare sau e pasi e bere tu ia wakse savili kau malo si le titia. E ngai alu e mai o kumanga sore. Makua ke lea lo whātutua malo i lori leo le atua. Amen. Le upu ngā mo i tātou le lea fiafi. Whamaria mai le atua. I le lana upu wholfulaina. No le suafo Jesu. Amen. Tātou talo. O la upu o le suri o mātou vai ma le mamalama i o mātou wala. Ma e tupu fo i le whātuatua i le taulongolongo. O le taulongolongo e au wala le i la upu. Haftai lo whamanatu le atua i sio mātou atunuu Samoa. Ngata fo i leo i mātou le atua le mātou tama. Le lau upu o la ngai lo i ai le ola. Haftai lo wanga le mai i soifua o auna le ngata fo i lea o Samoa atoa o fia se me o whafonga mai ai ne fiafi. Whaftai tele le atua i lo whetalai mai, ma lo toi whamanatu mai lo fina ngalo, le anga e taimi e ngalo ai a te mātou, no mātou talitonuina o lau fio. A mātou whaftai le atua o e whamanatu, e au ina mātou talitonu i a te o, so se soifua, so se kerisiano, so se tangata soifua le nei o langa, tau ona talitonu i a te oe. Whaftai la upu ne fiafi, tai nga lue mai o lo nganga pa ia e awala i la upu, e te whamanatu i o mātou loto, mai toi au mai a te mātou, au mātou whaalongolongo i nea fiafi. Lo fina ngalo moni, ma lo fina ngalo alofa i a te mātou. Whaftai lo sosoan mai, whaftai lau whaurutanga Jesu, na e maliwai, whaatali tonu ina ai i mātou, i mea lelei ma mea silisili na e tapena ina mo i mātou ma so Samoa. Whamangalo ino mātou whale tonu, whamangalo ino mātou se, ya mātou le tali tonu ina o iniso taimi, ai whaftai le tuan mātou tama lo toto na whamangalo i nai mātou walau nea fiafi le atua le whafofonga a Samoa i le nea fiafi tono whale mai o whale pui pui tono maota malawa le ngata fo i lea o whea lava se mea o maua mai ai nei Paul Kalame o le taulongolongo mātou wala au le tuan mātou tama iai taimi e fo taimi la peri savalinga e fo taimi mātou te la ngona ai mana ngona iso mātou atunu lau fe sosoani e mātou te whape atu se vanga nāle tangata e tū mau ma tangata e tali tonu i a te oe tangata lea na te maua ma mausali lo na whatua tua ia ma tangata fo i lea te anga le leima e whamanuia lea tuan mātou tama umanga luenga o ona
tuina atu ngaluenga mana lua nganga pa ia la upu le ne fiafi talo le atu ma tu tama na ngala upu lo ia le ola o lo ia le manuia o lo ia fo ile taiala o le so stangata soifu o le nei olanga mala au le atu ma tu tama ia ve la upu nei va yaso fa ima fa manuianga i loto ma soifua so se Samoa ma fai na fa fonga mai le ne fiafi fai foi ma fa manuianga ma fa malo si au le savalinga a mato iai le nei la lo langi e le tu mau talo lava le atua ina ia fa mau tu ino mato loto mato te tali tonu ai ia te oe le atua langa oe te faia mea sili ma mea matautia talo le atua mato ta ma ia fa au le ngaluenga mana luanga pa ia le nei po ma ia vea foi la upu e wala tu ai la fa malolonga wala tu ai se vai malu se vai fofo i fa fitauli ma ftianga ma so se mai le nei po talo lava le atua mato ta ma o oe o le mafuanga o e foi o le pongai o mea uma le atua mātou tama. Talo le atua mātou tama, anga le mai nei po, mai anga le mai nea fiafi. Talo le atua, ia tu ina atu le nea fiafi, whamonia so mātou atunu o Samoa, ia savalinga neva yaso, ia ve ia lau upu le atua mātou tama, ia whai ma whamonianga le lato savalinga neva yaso, ia maso uma o to toyo le nei o langa. Ma ia ve foi nei por kalami, o le taulongolongo. O se vai la au malu yo lato fina ngalo le ngata foi le ia momole to i se fe au fa ma fa na fani na se loto baftia le ngata foi le to i fa malo si ai se nganga e fia fa mautu sana fi filinga ya te oe le tuan mato tama mato te fa pe atu ya manuia neva yaso i fuanga so mato atunu o Samoa ale ngata foi le so se Samoa i tu e fa le nei la rolangi ia ilo wanga le fa monia foi le tio Samoa le tuan mātou tama ne fiafi ni i lau ona ia taito lo whiangai ma tiu te whaiol nei po ia awa le savalinga ale ngata fo i lea le atua o au whale anganga o pespesenga whale anganga ia momoli atu ai se au taua ele ngata mātou ia a o Samoa atoa. Talo le atua mātou tamapa ia tu lau wha malolonga ia Samoa atoa. Niso mana mia lau wha malolonga, wha malolo atu le nei po. Talo niso ini maftianga ia wha saoloto e lau fio nea fiafi. Ia vea lau upu le nea fiafi, ia o se wha malo si au e silio na taua ia te mātou. Mātou te wha pe atu fo atu atu oi lau viinga. Tu maul whatau wa i o mātou tangata i lau suafa i Yesu le li o le ola o mātou talo ma whaftai atua nei po. Amene. Amene. To
Ori ori ia i nere i se whakamari aleluia worship team mai o tau. Pamai atu ele tātou toi por klamere nei po, pe on whaponga malo le tātou atu nuu. O le tātou toi por klame tau longo atu. Le lawa por klame lo tupene ina ta ilua vai aso. E le sunga la pinga venga pasta so alo tangaloa. Pasta momoe mausu, pira usu. Ia pepo ia pasta e te wati tau sanga. Mori whamaloma le whaapatai. Ia na au ona tupene ina nei po i por klame le ua mai. Ia me se la mole upo le ola tātou pia fia. Ta lia suli o tātou vai o le mamlama i o tātou wala. Mi ia i pēr lo tātou tua. Whanga ino lo tō soi fōra tātou wola whane nganga. Ia ma tātou mana tua i pēr tātou sāma. Mani ai ma whaia pēr lo na pēr ngalo ai awa ia i tātou. Manu iarpo i ato leo whengaro ngai lungo ala pui pui neri. Ila tō soi fōra tau nui mōta malawa. Mano longa le nei pō le lofo neri. Mau le aso atai au i ia lo tātou tua. Leua maru biru te o te ele tu la spulu tau tua le Radio Samoa su lima i batoru a mo. Ta zonu tau lunga ai mare tau tua le ona whatau waa. Mare ta elo le nganga o le loto. Mure atu le wha maan lo mare wha aptai. Malu si o tātou tunu e pele le loto. Wha aptai lau tā po inga. Wha aptai au wha amnianga. Wha aptai lau tau ta lia ina o lo whatau waa i maota malawa. Taimi tātou te ngā nui ai. Ngona arpia fia o au tau whaamneanga, saunoanga o ptalaina. Ngona arpia fia te ule loto, ia mai se lama tūlanga loto papena o na tāpo ia mai ai le tautua le Radio Samoa sun lima i batoru a mo. Le ngata iau te roneo atunu e mau whaapetai tene le anga lei. Wailo tusa le liso tātou munia. Mana tua pēr, ila tō ele ato tō le manosi, mota malawa so se mota ngase iao te roneo atunu e mau o le tatalo au si le fia e le tua ianga le lei pelo tātou matai o ia lava o le fō mai o lana wha mano longa e pa iatu pa iane pa ipo mau le manos tātou te ao ngā mo ia malon whenngano a lopa te le atu nise o aingo whengai mpa no noanga o nise pele ma tanga o motsien malanga mariu pa maise le nganga o le ni ai mo pe tātou le ma whanawhana ma le loto te tele tātou te au nai mo ia malon whenngano pa mria le li maro longa le ne po la tōna maputa mai lungo le apia po linga ma lungo le YouTube channel ia lofa te le atu pa aptai loto pa tasi mai ia me se po i o pa mnianga mai lungo le apia po linga ma lungo le YouTube channel pa lavo le watu lo suapa ia pa mnuia le li e manuia lama mano longa le nei po uftia i tātou i a awa lofa le li tō wha moe whi le mūlo nanga le lei a la wha i le tae au le manuia vi ia pēr lo tātou tua le alawa se ngana o le tau tamani i uso po utu le ngana taito e pātou ese a taito le mano le tātou tunu wha ma ngalo ma le au au na pātou waa a ia manuia mano longa le nei po Mano longa spanau a lofa te le atu e a pai tauru tu spa iam to anga ia o ngā mea lo whengai po i ma le anga ia tu luma e le a sā pai pae na nama spatonunga o mai ta māma tinaro si o tō e ka le sia e o le taimia e o le nā ta i po le taimu o tō sau pai le hol po le maru e pai ia o ngā ia o po i toi po ia a o mole manoa pai tauru tu spa ia so soani lau ngana rumera tasi le nā so i pua e ai tau mātua mola e taito aua nei ngalo. Manuia e lo lumnai a lofa te le atu, manuia o tau lumnai le a lofa maranga leo lo tātua tua. Taito taroto le au au na so i pua ma ia manuia.